junt rutnämen to Koffe. Veleicht well jie junt irjentwua von een Restaurant nämen to Meddach, junt Meddach betolen. Jie waut online sent, jie wellen veleicht eene Giftcard schekjen ooda een Message ooda hia bloos een Comment opp YouTube, een Comment loten fa junt, waut wie junt vondoag een besondra Dach wenschen vondoag. Dankscheen. Woa wie äwagonen en Worship un een jesäajenda Dach han. Yes, dit es de Dach, dän de Har jemoakt haft, un wie woaren ons freien un froo sennen. Amen. We worship the God who was. We worship the God who evermore will be. Parted the raging sea. My God, He holds the victory. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. My God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause He hung up on that cross, then He rose up from that grave. My God's still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. And we won't be quiet. We shout out your praise. 'Cause we were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the kjenn wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, dee hee ons tookomen leet derch sienen leewen Sän Jesus Christus. Amen. Dankscheen, Jesus. Jesus, wie danken die fa de Scheenheit. Wie danken die, daut du en dit Launt best. Wie danken die, daut du hast dien Läwen jejäft. Kjeena kunn daut von die nämen, du jeefst daut han, om ons to raden, om ons frie to saten, om ons diene Harlichkjeit to wiesen un nich mol bloos daut, ons dee to jäwen. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, Jesus, aus du en Johanes 17 sajchst, daut met deeselwje Leew, de Voda die leeft, leeft hee ons. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Voda. Wie danken dän Voda em Nomen von Jesus Christus, daut wie kjennen Kjinja sennen. Haft ons utjewält, haft ons frie jesat, haft ons nich aus Waisenkjinja hinjaloten. Haft dän Steen wajchjerolt, soo daut Jesus kunn de Ieeschtjebuarna sennen, soo daut wie kunnen wadajebuaren sennen von een Sot, waut doa nich corruptible es, von een Sot, waut doa besteit fa aule Eewichkjeit. Jesus, ekj dank die, ekj low die, ekj pries die. Du sust jedankt un jeloft woaren fa aule Eewichkjeit. Un daut es, wuatoo wie läwen, daut es, wuatoo wie Loft holen, toom die Dankscheen sajen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Nu, daut näakjste, woa wie danken fa, wie bäden emma wada fa Lenda un fa daut Launt von Mexiko. Oba een Launt, waut ekj vondoag hia, wua wie wellen fa danken, es fa Bolivia. Bolivia beläft een Schift. Bolivia haft 20 Joa unja de Socialist, Communist Government jeläft. Un dee sent frie jeworden. Dee haben nu een Präsident, waut sikj bekjant aus Christ. Un daut doa woat een groota Schift jäwen. Doa wia shortage, waut doa sea läach wia, daut wia Äten un Gas un de stätsche Dollasch. Un daut woat nu aules shifting. Daut Äten wia 20% aula nopp jegonen, de latste Tiet. Un Gas, wan jie sullen seenen, waut doa passieet met de Gas. Kilomeetasch lang hoolen dee doa stell fa een gaunzen Dach, ooda mea aus een Dach, toom Gas aunfellen. Un dise Lied, waut een von de Leida doa sent, es wia en Bolivien wieren, dee hauden sikj fa Moonaten Gas toop jeschoont, toom daut see wudden gaunz sure kjennen jiedet Mol komen, nu es wie de prädjen deeden. Wie weeten goanich, waut soont es. Wan ons Gas jankat, wie foaren bloos aunfellen. Un dee motten sieekjen, es doa wua Gas. Un eenjemol fa een Dach äwa haben dee aun de Lien jesäten. Un daut woat nu shifting. Un doa woa wie Gott fa danken, daut daut nich soo blift, wan doa schwoare Tieden sent. Un wie kjennen daut äwa de gaunze Welt actually seenen. Some Städen sitt daut waut schlajchta, oba de gaunz mieeschte kjenn wie daut no de bätre Sied seenen. Un doawäajen jleew wie, dit es eene gaunz korte Jeläajenheit noch fa de Kjinja Gottes, eemol von nieem opptoraisen, Erwakjunk to beläwen un noch schwind väle raden, ea Jesus trigjkjemt. Amen. Dit es eene Tiet toom utnutzen. Dit es eene Tiet toom danken, daut wie woaren wausen un stoakj woaren, wan ver ons noch wada waut oajret es. Amen. Jesus, wie danken die fa dän Schift äwa de gaunze Welt. Jesus, wie danken die ieeschtens dän Schift, waut du en de States jemoakt hast. Wie sajen Dankscheen, revival that rising day by day. Un wie sajen, daut woat soo bliewen. Wie danken die fa Mexiko. Wie weeten, hia passieren uk Shifts. Wie weeten, daut du schaufst hia, Herr. Un wie danken die doafäa. Wie lowen die, wie priesen die. Wie sajen Mexiko fa Christus. Mexiko fa Christus. Kaust du daut sajen? Mexiko fa Christus. Un soo dank wie die. Un soo dank wie die fa Bolivien. Wie danken die fa daut de Sklowarie un daut Stähnen es to Enj jekomen fa de Menschen doa. Wie sajen, daut daut nich bloos aun de tietliche Dinja sikj woat shiften. Soo aus de tietliche Dinja sikj en Bolivia shiften, soo saj wie, woat daut jeistliche Shift jäwen. Daut woat doa Erwakjunk jäwen. Nich mau bloos aun dee, waut aul aun Jesus jleewen, oba uk aun de doodjeste Kolonien, waut doa sent, soo wiet vesaubelt un vebiestat un aufjetta aus et woaren kaun. Daut dee Aufjetta, dee woat dän Kopp auffaulen em Nomen von Jesus. Wie sajen Jesus fa Bolivia. Jesus fa Bolivia. Wie danken die, daut Bolivia shifting. Wie danken die fa dän Präsident, waut Bolivia haft. Wie sajen em Nomen von Jesus, rise and shine. Rise and shine, for the glory of the Lord has been risen upon you. Rise and shine. En Jesus sienen Nomen. Wie danken die, Jesus, fa, wie freien ons met de Menschen, waut doa kjennen frie woaren von de Sklowarie. Dankscheen, Jesus. Wie danken die, daut wie hia een Launt haben, waut doa nich bloos fa sikj selfst läft. Wie sajen, dise Präsident en Mexiko, jieda Governor, jieda Judge, jieda Senate, waut emma doa es, dee woaren dän Nomen vom Herrn bekjanen. Un dee woaren aunfangen Jerajchtichkjeit aun to brinjen. Oh, speedily, bosich. Wie roopen, daut saul bosich passieren. Wie wellen nich sest daut Jeschlap haben. Wie sajen bosich em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen. Wie sajen, daut woat soo jedonen woaren. Wie claimen daut aules, wan et es. Amen. Amen. Halleluja. Nu daut näakjste, woa wie wada bloos bäden. Wie woaren horchen, waut opp däm Voda sien Hoat es, krakjt fa disen Moment. Yes, dankscheen, Jesus. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du ons lieren deist, daut wie ons kjennen opp die veloten. Groots, wan eena bäden deed, dan hia ekj, doa sent väle Menschen, dee sajen: "Ekj weet nich, to waut ekj beroopen sie. Ekj sie nich to brucken toom Prädja sennen, ekj sie nich to brucken toom Apostel sennen, ekj sie nich beroopen toom Profeet sennen. Ekj weet nich, to waut ekj beroopen sie." Oba weetst waut de Herr sajcht? Ekj hab die beroopen, ekj hab die ut de Sklowarie rutjeroopen, toom frie gonen. Sieekj no mien Hoat. De Herr haft ons rutjeroopen ut de Sklowarie, toom frie gonen. Un daut meent en jieda Area en ons Läwen, aus daut Krankheit es, aus daut Sind es, aus daut Oamoot es, aus daut tweinje Ehe es, waut emma daut es, wua du jebungen best, denkj doaraun, de Herr haft die doa rutjeroopen, toom en Frieheit komen. Dankscheen, Voda, daut du hast ons rutjeroopen ut de Sklowarie, oba nich bloos daut wie doa soo buten sent, toom frie gonen, roopst du ons rut. Halleluja. Un ekj bäd, himmlischa Voda, daut du woascht vondoag onse jeistliche Uagen opmoaken. Daut wie woaren daut seenen kjennen, waut du fa ons jedonen hast. Un daut wie woaren gonen, dee Menschen daut sajen, waut du jedonen hast, waut doa hungrich sent no de Jerajchtichkjeit un darschtich sent no dien Hoat, no diene Leew. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. De Erwakjunk, dee haft aunjefongen un dee woat aungonen bliewen, bat Jesus Christus woat wadakomen. En Jesus Christus sien Nomen. Un ekj bäd bloos, Voda, daut du woascht ons wiesen, woo groot diene Leew es fa dee, daut wie daut woaren seenen kjennen. Daut jieda eena von dee, wie woaren daut mau eent seenen kjennen, woo jieren du west haben, daut Menschen sellen frie sennen. Un jieda eena von sien ieejnet Läwen, daut du woascht ons daut wiesen, woo jieren du west, daut wie frie sent. Von Krankheit, von Sind, von Lastasch, von zemorjes meed oppstonen, von waut emma daut es, waut nich opplennt met Jesus Christus sien Wuat, daut woat sikj endren. Wan Jesus, de himmlische Voda, haft daut mäajlich jemoakt. Jesus säd, waut sient wia, daut wia uk ons. Un hee haft daut mäajlich jemoakt. Un daut es de Frieheit. Un daut es de Leew, waut hee ons aule Dach fresch aunbeeden deit. Wie brucken ons bloos opmoaken. Voda, ekj dank die fa Aaron John, fa de Apostels, waut du hast hia aunjesat, waut ons lieren doonen von dien Wuat. Doa dank ekj die fa, en Jesus Christus sien Nomen, ekj bäd een Säajen fa jieda eena, waut hia jekomen es, un woa wie ons Hoat opmoaken. Woa wie bloos krakjt nu rut. Du best beroopen, toom met däm Voda Jemeenschoft haben. Woa wie krakjt nu rut, jieda eena sajen: "Ekj moak mien Hoat op." Ekj moak mien Hoat op. Fa jieda Wuat, waut doa woat jeprädicht woaren. Fa jieda Wuat, waut doa woat jeprädicht woaren. Daut vetru ekj, doa woat eene Arnt oppgonen en mien Hoat. Daut vetru ekj, doa woat eene Arnt oppgonen en mien Hoat. Un de Frucht woat en gaunz korte Tiet äwadeelt komen. Un de Frucht woat en gaunz korte Tiet äwadeelt komen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Amen, amen. Ekj spräakj bloos Gott sien Fräd äwa die, äwa Aaron John, wäa emma hia prädjen deit, un krakjt soo, wäa horchen deit, em Nomen von Jesus, daut Wuat woat en Wieekj hia oppkomen, un daut woat oppkomen, un dän Jeist, waut die daut woat fuatstälen, wan du to de Däa buten best, daut du hast et vejäten, dän binj ekj, em Nomen von Jesus. Amen. Amen, amen, halleluja. Amen. Krakjt soo, daut jie muchten vestonen met aule Heilje. Dit wia Paulus sien Jebäd. Hee sajcht, daut jie muchten vestonen met aule Heilje toop, woo breet, woo lang, woo huach, woo deep de Leew fa junt es. Un daut es, waut wie wellen vestonen. Amen. Halleluja. Un daut es, waut wie nu uk woaren bäden fa dise hia, aul dee, waut hia oppjeschräwen sent. Dee woaren bejriepen un vestonen, woo breet, woo lang, woo huach, woo deep de Leew es, waut aum Kjriez fa an betolt es. Yes, halleluja. Dankscheen, Voda, fa diene Leew, fa jieda een. Krakjt nu rut, saj wie em Nomen von Jesus, jieda een von dise, waut hia oppjeschräwen es, daut de Uagen woaren oppgonen äwa woo goot du best, Voda. Woo du an leewen deist en Christus Jesus sien Nomen. Aus dee von nieem jebuaren sent ooda nich. Doa sent väle Kjinja Gottes, waut doa nich weeten, wäa ons Voda werkjlich es. Un krakjt nu rut bäd ekj em Nomen von Jesus Christus, daut wie aus diene Kjinja, daut wie woaren seenen, woo goot du best. Daut wie woaren ons dagdäajlich loten bloos wieda openboaren, woo goot du best. Daut wie woaren schmakjen un seenen, woo goot du best. Un daut wie woaren ons loten leewen von die, Voda. Un daut wie woaren met deeselwje Leew, waut du ons leewen deist, woa wie rutgonen un leewen dän Näakjsten. soo, daut dee woaren diene Leew derch ons beläwen, Voda. En Christus Jesus sien Nomen. Dankscheen fa Radunk, dankscheen fa Heilunk, fa Frieheit. Un dit saj ekj em Nomen von Jesus Christus. Jieda eena, wäa hia oppjeschräwen es, waut emma dee von daut fälen deit. Oba aules es aun die, Jesus. Un doawäajen spräakj wie dien Nomen, Jesus Christus, äwa jieda Seel, waut hia oppjeschräwen es, daut dee woaren daut aunnämen un daut dee woaren väl Frucht brinjen fa diene Ea. Un waut emma doa äwent oppjeschräwen es, fa waut en jiedem eenen fälen deit, ekj spräakj bloos em Nomen von Jesus Christus, daut daut woat posig gonen. Un daut jieda eena woat die lowen un danken doafäa. Halleluja. Amen, amen, halleluja. Jesus, dankscheen, dankscheen. Un wan jie online sent, wan jie wudden jleichen, daut wie sellen june Nomes hia oppschriewen, daut doa bloos een Comment, june Nomes doa loten un wie woaren dee hia oppschriewen. Wäa emma doa vondoag aun de Comments watchen deit, nämt jun Papia un Bliestift, wan de Menschen sent, schrieft dee opp, dan lot ekj hia komen, dee hia opp de Boards oppschriewen. Un wan doa irjentwaut specific, irjentwaut aun Details es, waut wie sellen vebäden, lot ons weeten. Wie bäden fa junt. Un wan june Nomes hia aul opp de Board stonen, dan weet jie, jie sent met enjetalt. Jiedet Mol, wan fa dee jebät woat, daut waut äwa dee jesproaken woat, doa sie jie met en. Claimt daut un jleeft daut. De Distance uteneen sennen es nich een Trubbel. Heilje Jeist es aulawäajen. Soo, wan jie nich hia bie sent, fa junt, dee online sent, Gott es krakjt doa un dee sajcht, hee well ons krakjt nu, krakjt vondoag jäwen, no waut wie froagen. En Jesus sien Nomen. Soo, wie woaren noch daut latste Leet aunbäden un Gott lowen un danken, wiels hee es daut wieet. Amen. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Halleluja. Wie woaren dän Nomen Jesus spräakjen. Aulawäajen un fa emma. Soo, welkom en dän Harn sien Hus, jieda eena. Wäa es excited to be in the house of the Lord? Halleluja. Un de Kjinja kjennen de Kjinjakjoakj gonen. Aula welkom hia. Jieda eena, wäa Famielje vom Harn es, daut jeft bloos emma scheen doa to sennen, wua de Famielje vom Harn es. Amen. Daut es eene Blootlien, wua wie ons aula kjanen. Ekj kjrieech jistren eene Kloarheit. Oh nä, ekj well ieescht eene Bekauntmoakunk moaken. Dän 15. November well ekj de aul junt, Mana un Frues, Frues un Mana, aula enloden. Daut woat gaunz waut Besondret. Un daut es dän Harn sien Hus rein moaken. Von Akj to Akj. Von huach un deep, aulawäajen. Soo, jie sent aula welkom to doa. Mana, uk Frues, un wie wudden froagen daut weens, wan dit hia dien Hus es, dan es daut diene Veauntwuatunk. Dan wudd wie froagen, wan de Frues, doa sent some Frues, wie weeten nich, kjanen nich. Mana, dan nämt jie doa de Städ. Un wua de Frues un Mana beid kjennen, komt jie. Un wan oba some wäa mott, de Maun ooda de Fru tus bliewen bie de kjliene Kjinja, that's okay, komt dan weens eena. Soo daut wie hia aus Famielje, soo aus wie hia toop lieren, soo daut wie Dinja aula toop. Soo, wie woaren, un daut woat ons nich lang dieren. Wie wellen hia bie Kjinjakjoakj, wan opp dän Hoff irjentwaut fält, daut woa wie aula doonen, daut es aun Sinnowent, de 15. November. Soo, aula welkom doatoo. Un wie woaren eene Declaration moaken, wan wie ieescht de Kjoakj rein moaken, soo aus de Kjoakj woat rein jemoakt fa daut niee Joa wada. Soo woaren onse Hoaten fa daut niee Joa reed sennen, aul daut Niee opptonämen. Amen. Soo, Halleluja. Un waut ekj hia well sajen, waut ekj säd, wie sent Famielje. Un dit Joa haben wie krakjt doawäajen aun dän Thema, doawäajen doo wie daut aula toop, wiels wie Famielje sent. Famielje em Hus jeit nich om eene Persoon, daut jeit aus een Team. Soo, un hab jie noch mol uk doaraun jedocht un jerät un jewundat von, see, em Oolen Testament wia daut sea bekaunt, un daut sull actually soo sennen, daut dee sullen sikj nich buta de Famielje befrieen. Daut Jakob schekjt, nä, Isaak schekjt sienen Sän no siene Fru äa Brooda, un dee befried sikj met siene Fru, siene Mame äa Brooda siene Dochta, un befried Jakob sikj. Un ekj hab foaken jewundat, wuarom sull daut soo stonen? Ekj kjrieech jistren eene Openboarunk. Waut sajcht daut Niee Testament von befrieen? Met een selwja Gloowen, en de selwje Blootlien, en de Famielje bliewen met befrieen. Wäajen waut sell wie en de Famielje bliewen met befrieen? Because daut es daut selwje Bloot. Daut, un nu vondoag, daut es Jesus sien Bloot, daut selwje Bloot, daut wie von daut selwje Bloot drinkjen, daut selwje Broot äten, soo daut wie een selwjen Gloowen haben. Un dan brinjen wie Kjinja to Welt, daut woat generation after generation woat jesäajent sennen, wiels wie von eene Bloodline sent. Un dee prophecy, waut en äare Bloodline sikj musten befrieen, wia aun de prophecy von de niee Bunt. Soo, Jugend, en diene Famielje blifst du met befrieen. Du kaust nich rutstappen. Wan du een Kjint Gottes best, dan blifst du enne Famielje met befrieen. Un enne Famielje meent daut Bloot von Jesus. Dee mott daut Bloot von Jesus en siene Odren haben. Dee daut doa nich bennen haft, back off in Jesus' name. Buta du bekjieescht die krakjt nu fuaz. Dan es noch eemol een Stootje wachten, well ekj ieescht noch Frucht seenen, un dan woa ekj deciding, aus ekj die nich well. Amen. Läwen es nich bloos, na jo. Daut läw wie bie eene Entscheidunk. Un doawäajen doo wie enne Bloodline ons befrieen. Wie befrieen ons uk enne selwje Bloodline. Oba daut blift nich bie dee. Wie haben nu eene niee. Un dee haben wie uk bie. Halleluja. Soo, oba nu, wan daut jeit om seien un daut jeit om trigjbrinjen, daut jeit om jäwen. Daut es, vondoag dän Dach hab wie aul väl jelieet doavon, wua wie sea dankboa fa sent. Äwa aules sent wie dankboa. Un wie wellen mol no Matäus 13 gonen, 13:23. Matäus 13:23. Daut sajcht, wäa dit Wuat, waut hia, Jesus explaint een Jlikjnis hia von daut Sot, waut hia jeseit woat. Un hia sajcht hee, waut, dee, wäa daut Sot oppnemt, un daut, well, ekj woa opp Enjlisch eemol. But he who receives seed in the good ground is he who hears the word. Wäa daut Wuat oppnemt en de goode Ieed, daut es dee, wäa daut Wuat hieet. Hieet un vesteit, un dee werkjlich, sajcht hee, indeed, woat Frucht produzieren. Some woaren 100-faltich, some 60 un some 30, sajcht hee. Waut hia soo wichtich es, daut sajcht, wäa daut Wuat oppnemt, opp de goode Ieed un vesteit. Dit es een Schlätel von Vestentnis. Wan wie ieescht vestonen, wan wie Vestentnis kjrieen von Gott sien Rikj, daut es, wua wie 100, 60, 30 produzieren. Daut es actually fein, dee sajcht hia nich 30, 60, 100. Dee sajcht 100 un 60 un 30. Soo, wie von 100 aunfangen un doabie bliewen. Un waut doa soo wichtich es, dee sajcht, wäa daut vesteit. See, onse Hoaten, wan wie nich Vestentnis haben, dan es daut hoat, daut es de hoade Ieed. Un du wundasch, es mien Hoat weakj, daut daut kaun opp eene goode Ieed faulen? Wan du nich Vestentnis hast, dan es daut automatic hoat. Un daut es, wua de Fient kaun komen un wipt die daut wajch. Dee sajcht, soo froo daut dee daut Wuat jehieet haft, daut Wuat, daut Sot jeseit, okay? Dan wipt dee daut wajch, wiels dee haft nich Vestentnis von daut. Un doawäajen es daut soo butajeweenlich sea wichtich, Vestentnis to haben, woo daut Rikj Gottes oabeit. Daut es de Schlätel. Wan wie dän Schlätel ieescht haben fa daut Rikj Gottes, un daut es von daut Sot, Vestentnis em Rikj Gottes, daut Sot, daut wie vestonen, wan daut Sot jeseit woat, dan woat daut 60, 100, 30, 60 mol, nich mol, 50, es toop blie. Emma soo väl woat daut jäwen. Un een Dinkj, wua wie von Aunfank aun kjennen seenen, daut daut Vestentnis von daut Sot, daut es, wua de Fient doahinja es. Daut es, wua dee met daut gaunz dollste schauft. Dee sajcht, wan daut Sot ieescht jeseit es, dan kjemt de Fient. Fa waut de Fient haft fa nuscht Angst hia opp dise Ieed, aus fa een Wuat, un daut haft vea Latren. Daut es SEED. SOUT, Sot. Dee haft fa nuscht Angst aus fa daut Sot. Wäajen waut haft de Fient Angst fa daut Sot? Waut woat jesajcht to dän Fient von daut Sot? Dee sajcht, dee Fru äa Sot, dee woat die dän Kopp vekloajen. Un daut es, wua Angst opp steit. Daut es, wuarom de Fient jäajen daut Sot es, dee daut Sot stälen deit. Kaputt moaken. Un dee haft daut gaunze Läwen lang jäajen daut Sot jeschauft. Wan Kjinja worden doot jemoakt, waut emma doa passieed, daut jinkj emma om de seed. Daut es after the seed. De seed of the woman wia dit, de Sot von de Fru, dee wia de after. Un doa haud hee Angst ver, daut wudd enne Welt komen un daut es jekomen. Oba woo wie daut fuaz seenen kjennen, woo de Fient aul schauft jäajen daut Sot, daut wia en 1. Mose, en 3. Kapitel, woo de Eva beeinflussen deed derch de Schlang. Waut deed de Fient doa met daut Sot? Dee leet daut Sot ut. Gott, de Herr, Jehova, de Jerajchtichkjeitssystem, waut doa aunjejäft un aunjesat wia fa dän Mensch toom seien un arnten, leet dee ut. De Herr haud jesajcht, wan jie woaren von dän Boom äten, dan woascht du stoawen. Un de Schlang, waut jeeinflusst wia von dän Fient, dee kjeem sajen, wan du de Gott en siene Dreeeenichkjeit, de Triune God, Elohim, haft dee jesajcht, fruach hee, moak daut doa mol, dee lat daut System ut von seien un arnten. De Fient rät nich von daut System von seien un arnten. Daut es wua dee aunfangt, de Menschen to kjrieen, dee Eve deceiving. Wuarom kjeem dee no Eve? Adam kjand daut System von seien un arnten. Adam must dit wiedajäwen no Eve. Un Adam haud jefält, dee haud daut nich jelieet. Un de Schlang kjeem aun, dee lat daut seien un arnten ut. Dee säd, haft Gott jesajcht, un daut wia de Herr, daut System von diene Arnt kjrieen. Daut es waut dee utloten deed, gaunz von Aunfank. Un dan ieescht hia daut Sot, dan wist hee, daut woat stell wausen. Daut es een Krakjt, waut ekj doa jäajen schauf. Soo, de Fient must dän Mensch beenflussen. Toom daut hee en daut System von seien un arnten wudd nenn seien, de Fient kunn nich. De Fient es nich een Seier. De Maun, de Mensch es een Seier. Un de Fient kunn doa nich nenn seien. Wan dee haud kunt, dan haud hee veleicht dän Mensch doch jeloten. Oba dee wist, de Mensch haft de authority, en daut System nenn to seien. Un waut dee seien woat, woat dee arnten. Nu must de Schlang daut sajen. Von buten kjeem de Schlang nenn. Un dee säd to Eve, kjikj mol no dän Boom. Un Eve foll fa daut, bloos von daut Äten, dan säd ekj, dan weet ekj von goot un schlajcht. Wuarom wist de Mensch nich von goot un schlajcht? Un Gott wist oba. De Mensch wist daut nich, daut doa wua een Fient wia, waut doa jäajen am wia. Un dee haud authority jekjräajen, om dän defeating, wan dee wudd jäajen am komen. Wiels Adam wist daut, waut ekj säd, wua ekj arnt. Un nu deed Eve deceiving. Un Eve säd doa nenn met Adam toop. Derch dän Enfluss, waut de Fient dän Mensch jeef. Un aus de Fient dän Mensch dän Enfluss haud, om daut soo to sajen, wia et doa. Krakjt en dän Moment wia et doa. Un dee wist daut. Krakjt derch dit selwje System, de Rejierunk von seien un arnten, wua ekj kaputt jemoakt woaren, haft de Herr jesajcht. Un fa daut Sot haud hee Angst. Un dee schauft von gaunz von Aunfank aun, ieescht de Eve deceiving deed, schauft dee, daut de Mensch sull dit nich weeten, daut et seien un arnten jeef. Because dan haft hee de Macht. Wan wie daut nich weeten, daut et seien un arnten jeef, dan haft de Fient de Macht. Because du horchst no dän un du deist, waut hee die sajcht, dee kaun nich seien, oba du kaust. Un du sajchst un du sajchst un du sajchst un du sajchst, du hast Jnod. Daut System von seien un arnten woat nie, never vegonen, sajcht daut en Genesis, 1. Mose 8, dee sajcht, seien un seed, plant, harvest, seien, wausen un arnten woat niemols vegonen, sajcht hee. Winta un Somma, Dach un Nacht woat niemols vegonen, sajcht de Herr. Dan ieescht Noah, ieescht nie Jnod jekjräajen haud. Gott haud daut Cycle aufjemoakt von de Welt woat nich mea unja Wota gonen. Un dan es aules krakjt oppjeschräwen, waut Noah no däm deed. Wäajen waut sent de Details doa? Wäajen Noah funk wada aun to seien. Noah plaunt Wiengoaden un daut jeef Wiendruwen. Noah bedrunk sikj von dän Wien, haud hee dee Sot jeseit. Un daut es krakjt, wuarom daut oppjeschräwen es. Doa passieet Hurarie, rund jieda Dinkj, trigj en daut System nenn. Wiels de Mensch, de Herr sajcht, de Mensch es werkjlich evil, sajcht hee. Because de Mensch deit daut, waut hee von dän Fient hieet, wie wieren en ons Fleesch nenjefollen von goot un schlajcht. De Herr wist von goot un schlajcht, oba de Mensch deed nich. Un met daut docht de Schlang, daut hieed sikj, de Fient säd to de Schlang, un daut hieed sikj soo scheen, wan ekj woa von goot un schlajcht weeten, daut woat mie waut Weisheit jäwen. Un daut es wua de Mensch de Sot seit fa de Sind. Un daut es wuarom dee Angst haft fa de Sot. Waut passieet met Jesus? Jesus säd, wan de Korn nich enne Ieed jeit un stoaft, kaun dee nich Frucht brinjen. Un Jesus jinkj enne Ieed, en daut System von wua de Doot, Sind, Krankheit, rein aules bennen wia. Doa wort Jesus aus een Korn nenjedonen. Un wia, soo daut wie nu kjennen en Jerajchtichkjeit läwen. Un dit, wua de Fient vondoag met ons schaufen deit, sajen, du hast nich mea een Jesaz. Jesus haft ons jerat, nu läwen wie noch bloos krakjt soo aus wie wellen, oba ekj go een Dach nom Himmel. Un de Mensch, dee sajcht, dee jeit schlopen, dee steit zemorjes opp un weet nich, von wua siene Arnt häakjemt. Daut es krakjt waut de Fient vondoag to ons deit. Dee sajcht, daut Jesaz es toom Enj jekomen. Du hast nich mea een Jesaz. Daut Jesaz woat kjeenmol toom Enj komen. Daut es bloos foadich jemoakt. Waut meent foadich jemoakt? Jesus es enne Ieed nenjegonen. Jesus aus een Korn fa ons Läwen. Nu, waut sent wie nu? Siene Jerajchtichkjeit, trachten siene Jerajchtichkjeit. Dan woat aules tookomen. Wäajen waut? De Sot enne Ieed, de Jerajchtichkjeit, waut wie en Christus Jesus nu sent. Nu sent wie Jerajchtichkjeit. Waut woat ons tookomen, wan wie Jerajchtichkjeit sent? Jieda goodet Dinkj, waut wie opp dise Ieed brucken. Jieda goodet Dinkj kjemt ons too. Daut es waut Jesus foadich muak, dee jeef ons de Jeläajenheit, trigj Jerajchtichkjeit to sennen en de Rejierunk von Läwen un von Doot, soo daut wie kjennen Läwen arnten. Wäa vom Jeist seit, dee arnt eewjet Läwen. Wäa vom Fleesch seit, arnt Doot. Dit es em Nieen Testament, Galata 6, 7 un 8. Un hia sent wie derchenaunda jekomen, ons moakt daut Wuat nich mea Senn, wiels wie nich Vestentnis haben. Some veloten sikj gaunz opp Woakjen, some sajen, daut jeft et äwahaupt nich. Some sajen, daut Jesaz es 100%, du motst daut foljen. Some sajen, daut es äwahaupt nich. Jo, wie sellen daut Vestentnis schauft de Fient aun. Waut säd de Herr en Hosea? Mien Volkj es kaputt wäajen Vestentnis. Mien Volkj, daut sajcht beese un beese un beese un jaumerieren un sajen, Gott well nuscht von ons. Soo, diene Arnt kaust du nuscht met doonen, oba met daut Sot kaust du. Doawäajen mott wie Vestentnis haben. Daut es opp eemol, wua wie sajen, this is a dreadful place. Wäa weet de Jeschicht von Jakob, wua dee opp dän Steen licht un dee sach dän Herrn nopp un rauf komen? Waut säd dee, aus dee oppwakt? Dit es toom Angst haben, dise Städ, sajcht hee. This is a dreadful place, sajcht hee. Un daut dreadful meent, dit es toom Angst haben, sajcht hee. Waut jleew jie, dee Steen un dee Ieed wia toom Angst haben, wua dee wia? Dee place von seien un arnten. Jakob säd, dit es eene angstvolle Städ. Un wan dit soo dit es, dan woa ekj tieding, säd hee. Oba waut säd hee doa? Dee sach daut aun, de Enjel trappen nopp un rauf. De Herr wees dän daut System, de Rejierunk von seien un arnten. Dee sajcht, Jesus sajcht daut hia en Matäus, sie nich gaunz secha wua, veleicht uk en 13. Jo, es hia en 13:39. Sajcht hee, de reapers, de Arnta, dee waut Arnt aunbrinjen, sent de Enjel. Un Jakob sach de Enjel doa nopp un rauf trappen. Wäa wia opp bowen opp de Trap? De Herr. Sajcht nich Gott. Daut sajcht de Herr, daut es Jehova, daut es de Rejierungssystem von waut de Herr jesajcht, waut Gott en siene Dreeeenichkjeit jesajcht haft. En 1. Mose 1, Gott säd, Gott säd, Gott säd, nich Gott de Herr, Gott. Un waut Gott jesajcht haft, waut sajcht Jesus? Nich een Wuat woat vegonen. Dit besteit nu fa aule Eewichkjeit. Dit waut Gott jesajcht haud, daut besteit nu fa aule Eewichkjeit. Un en daut waut Gott jesajcht haud, es nu een Jesaz von rejieren. Äwa jieda Launt haft een Jesaz. Oba de Präsident steit nich bie Sied, tolt die waut du vedeent hast. Daut deit daut Jesaz. Oba Gott es 100% jerajcht. Dee haft kjeene Sind, kjeen Doot. Dee haud noch niemols Doot em Plon jehaut. Oba wiels de Fient doa aul wia, Jesus sach dän aul aus een Blitz em Himmel foaren. Nu wist hee daut, wan de Mensch nich woat stonen, nu woat de Doot en daut System. Dee haud dit verhäa jedonen. Nu wist hee daut, dus de Jeläajenheit, de Mensch haft frie Well, dee woat doot, ooda dee woat läwen, sennen. Un dan kjemt dee rein fuaz met een Plon opp, wan de Mensch woat sindjen. Wan de Mensch woat sindjen, dan kom ekj selfst no de Ieed, sajcht Gott. Dan woa ekj mie aun de Ieed von daut System von seien un arnten nenlajen. Dan woa ekj begroft woaren aus eene Sot fa miene Menschen. Soo daut dee kjennen trigj no mie komen. Daut woat nich soo bliewen, wan et passieren woat. Doawäajen sajcht daut, Jesus wia jeschlacht aul von Aunfank von de Welt. Daut wia aul jeschräwen em Himmel. Wan daut woat passieren, en dit System, waut ekj enjesat hab von Jerajchtichkjeit un Läwen, wan doa woat Doot nenkomen, doa woa ekj trigj Läwen nenbrinjen. Kjikj, wäa well emma sajen, Gott moakt doot un dee leeft mie nich? Gott selfst kjeem trigj en daut System nenn aus eene Sot, läd sikj sas Schoo unja Ieed. Un Heilja Jeist kjeem trigj opp dän nopp, jeef dän trigj nieet Läwen, wiels dee niemols jesindicht haud. Wan dee jesindicht haud, haud dee niemols kunt trigj oppstonen. Wiels daut Loon fa de Sind es de Doot. Daut jinkj nich aundasch, aus Sind must bestroft woaren met dän Doot. Un Gott bekjeem Sind un wort bestroft, daut waut du sust bestroft sennen. De Sind, waut ekj sull han fa aule Eewichkjeit, neem Gott. Gott stald sikj ver mie un sajcht: "Hia, ekj bekom de Sind." Un dee jinkj em Grauf bat em deepsten enne Hal. Doot. Nu steit hee opp. Nu steit hee wada ver mie. Dee stunt ieescht ver die, ver de Sind. Nu steit hee wada ver die. Jerajchtichkjeit un Läwen, sajcht hee. Sajcht hee: "Choose du bloos vondoag." To mie sajcht hee: "Choose du vondoag. Choose du Läwen ooda Doot. Jejäft hab ekj die daut. Jejäft hab ekj die daut, de Doot un de Läwen es opp diene Tung. Fluch ooda Säajen es opp diene Tung. Choose du Läwen", sajcht hee. "Choose du Läwen", sajcht hee. Doawäajen sajcht Jakob: "This is a dreadful place." Dit es hia toom Angst han. Wäajen waut säd Jakob dan? Waut haud Jakob jrods jedonen? Waut haud Jakob jedonen? Wäajen waut säd hee dit? Dee haud sienen Brooda hinja daut Licht jefieet. Dee säd: "Wan dise Arnt woat opp mie komen, dit es toom Angst han", sajcht hee. Daut es wuarom dee säd: "Ekj woa tieden. Ekj woa aunfangen to seien, soo daut de Himmelsfenstren fa mie op sent. Wan dit es, woo dit System schauft, daut woa ekj doonen. Un ekj woa die foljen", sajcht hee to dän Harn. Waut passieet? Jakob haud Esau hinja daut Licht jefieet. Waut passieet met Jakob siene Brut? Dee wort hinja daut Licht jefieet. Jakob deed sikj Hoa opp siene Oarms nopp, daut et sull no Esau feelen, un de Kjleeda auntrakjen, daut et no Esau rikjen deed. Un ekj jleew gaunz rein, Laban haud Lea Rachel äare Kjleeda aunjetrocken. Dee haud Rachel äare Kjleeda un äa Parfüm aun. Un daut wia diesta, dee feeld sikj daut no Rachel. Dee rikjt sikj daut no Rachel. Zemorjes wakt dee opp, dan haft dee Lea. Un Jakob wist krakjt, waut hee jedonen haud. 100%, dee haud daut enjeseenen, dit es waut woat opp mie komen. Wiels ekj haud dit vedeent. Dit es waut passieet, ekj haud daut jeseit. Un daut es waut doa passieren deed. Doo mol derch em Oolen Testament kjikjen, waut passieet. Waut passieet met Kain muak Abel doot? Saj ekj daut rajcht? Kain deed Abel doot, jo. Un waut sajcht Kain doa aun? Dee sajcht, de Herr sajcht, Kain sien, Abel sien Bloot schricht no mie fa Jerecht, sajcht hee. Amen. Un waut wia daut Jerecht? Abel, Kain mott uk stoawen. Un Kain säd: "Dit es too groot fa mie äwa de gaunze Welt. Wäa mie woat to seenen kjrieen, woat mie wellen doot moaken", säd hee. Wäajen waut? Dee sajcht: "Ekj hab de Sot enne Ieed nenjedonen." Daut Sot schricht Jerecht. Daut sajcht, waut du seist, woascht du arnten. Oba hia en dit Jesaz, derch gaunze, soo lang aus de Welt jestonen haft, wia Metleet un Jnod. Aus de Welt unjajinkj, daut wia wiels daut System von reaping, von seien, arnten, wia voll, daut must de Arnt rutjäwen. Daut jinkj nich mea lenja. De Herr must de Arnt jäwen fa waut hee jeseit haud. Dit es een Jesaz, doa jeit nich äwa to staupen. Un wäa funk Jnod? Noah funk Jnod. Daut meent, dee must nu sieekjen, nu kjikjen. Noah wist, daut dit woat opp ons komen, oba woo kaun ekj Jnod finjen? Dee funk Jnod. Dee brocht Opfa. Daut Bloot jeef daut Jeroch ver dän Harn. Dee sajcht, Noah haft Jnod jefungen. En daut Bloot es Jnod. Noah kunn derch de Jnod läwen bliewen, even wan hee wudd jestorwen sennen met de gaunze Welt toop. Daut es vondoag fa ons. Even wan wie wie schuldich sent dän Doot, even wan wie schuldich sent een vedorwenet, kranket, miserablet, oamet Läwen hia to läwen, derch de Jnod, waut wie jefungen haben, daut Bloot von Jesus Christus, kjenn wie läwen en soo äwaraundet Läwen. En Rikjdom, en Jesuntheit, en Weisheit, en Vestentnis. Weeten, wie kjennen dän Schlätel haben von Gottes Rikj. Wie kjennen eewjet Läwen haben hia. Wie kjennen dän Voda kjanen lieren, wiels wie haben Jnod jefungen. Un de Jnod es Jesus Christus, dee waut doa soo scheen unja de Ieed wia fa die un fa mie, waut doa storf, waut doa oam bekjeem, waut doa krank bekjeem, waut doa hinja de Licht jefieet wort, waut sikj aunjeschmäat feelt. Jieda Dinkj, waut du ever jefeelt, jeseenen, beläft hast, daut haud Jesus beläft. Un dee jinkj enne Ieed, läd sien Sot, haud sikj selfst, nich mol waut von sikj, sikj gaunz selfst. Hee säd: "Ekj jäw mien Läwen, ekj laj mien Läwen han un ekj näm daut uk trigj opp," sajcht hee. Wäajen waut haud hee auleen de Krauft, daut Läwen trigj opptonämen? Wäajen daut nich siene Sind wia. Daut wia diene, daut wia miene. Doawäajen haud hee de Krauft, om daut Läwen trigj to nämen. Un trigj oppstonen. Dän dredden Dach trigj ut dän Grauf komen met authority. Un säd: "Hia, hia, Menschenkjinja. Ekj hab et jedonen. Ekj hab dän Fient defeated. Ekj hab die trigj rikj jemoakt. Ekj hab die trigj jesunt jemoakt. Ekj hab die trigj eewjet Läwen jejäft." Soo wist du daut, wan jo, daut es von die to haben. Eewjet Läwen met äwaraunendet Läwen. Eewich, waut du nich mea stoafst un dan noch äwaraun. Halleluja. Soon Pries es jetolt. Wie woaren niemols unja dit Limit läwen. Kjeenmol. De Fient deit ons väaläajen un dee nemt ons daut Vestentnis wajch, soo daut wie unja daut Limit läwen sellen. Wiels dee weet, fa de Sot haft noch emma jerant, dee rant noch emma. Oba wan du de Sot nich weetst, waut dee fa eene Krauft haft, dan haft hee noch emma de Macht. Nemm du dee Krauft, waut Jesus sajcht, wan du sajchst un jleefst, dan hast du, waut du sajchst. Wäajen daut es eene Sot. Daut es eene Sot. Doawäajen sajcht Jakob, this is a dreadful place, daut es, wua wie motten komen. Weetst du, waut Menschen sajen fa aul Sorten domme Läajes, wua nuscht un soo es. Wan ekj daut hia, dee sent nu vetalen, waut wie aules, woo wie aules met Gott sien Wuat spälen un woo wie wudden äwen Menschen sajen, dee sellen sikj opp Foastool dolsaten un dan wudden dee bekjeepen, dan stonen dee opp un dan sitt daut soo, dee kjennen nich gonen un daut doo wie toom Gloowen buen, aules un aules. Kjinja un Weltmenschen. Wan jie wisten, ekj hab enjeseenen, this is a dreadful place. Ekj hab Gottesforcht jekjräajen derch Erkjantnis von daut Jesaz. Mie es Angst. Dise Angst räd wie nich von utkjleiwen. Ekj jleew, jie kjennen vestonen, waut Gottesforcht es. Wie haben Angst, met Gott to spälen. This is a dreadful place, saj wie. Wan et es dit es, I going to live. Ekj go woa läwen, soo aus jeschräwen steit. Ekj woa nich läwen bie waut ekj mie utdenkj. Ekj kaun nich met Gott sien Wuat lastren un mie soo doonen, dee sent jeheelt. Met Gott sien Wuat spälen un sajen, oh, dee sent frie. Ekj saj bloos, waut Gott sajcht. Un Gott sajcht, du best frie. Gott sajcht, du best betolt. Gott sajcht, diene Sinden sent aufjewoschen. Gott sajcht, du wieescht mol oam, oba nu best du rikj. No matter waut dien Account wiest, no matter waut dien Kjarpa sajcht, Gott sajcht daut, nu saj ekj daut uk, because it's a dreadful place. Dit es eene Städ, wua ekj mie nich well aundasch mea to räden aus waut Gott rät. Amen. Halleluja. Halleluja. Ekj jleew, wie haben Vestentnis jekjräajen. Haben? Un wie wellen opp nu dee Vestentnis nu sennen. Dan räd ekj nich bloos von Jelt, von Leew, von Anerkennung, von Ea, von Deenen, von leewen dän Näakjsten soo aus die selfst, von Schaftichkjeiten, von jieda Dinkj es eene Sot. Un daut woat diene Arnt brinjen, groot, hundatfaltich. Amen. Soo, wie woaren de Varschen utspräakjen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Malachi 3:10. Dit es krakjt fa dän Tither. Tithing doo wie nich mea unja dän oolen Jesaz. Wan ekj tithe, dan jeit de Himmel op. De Himmel jinkj derch de Sot von Gott sien Sän jinkj de Himmel op. Oba wäarent wie Gloowen haben, näm wie een Staup vom Woakjen. Un de Tithe, hia well ekj noch een Dinkj sajen. Jo, een Stekj sitten, hia een Stekj stonen. De Tithe, daut jeit nich om Jelt. Because wan daut om Jelt jinkj, dan wudd de Som sikj jeendat haben. Doa soo, ieescht Jakob tithing deed, daut wia 10%. Un ons Jelt veendat sikj rein emma, daut helt nich dänselwjen Wieet. Daut jeit rauf, ooda daut jeit nopp. Un daut blift noch emma de Tent, de Tithe, de 10 Prozent. Soo Gott jeit daut nich om Jelt, wan daut deed, dan wudd hee dän Rate aul gechanged haben. Oba hee haft dän nich gechanged. Hee helt dän soo, daut aus dien Account huach ooda läach es, jieda eena kaun tithing. Wan du 10 Peso dise Wäakj vedeent hast, dan kaust du 1 Peso nenbrinjen. Un wan du 10 Millionen hast, dan kaust du 1 Million nenbrinjen von die. Dit es wuarom sikj daut nich changed, nä, Gott jeit daut nich om de Nummasch, dän jeit daut om mien Hoat. Soo wäarent de Sän de Himmelsfenstren opjemoakt haft, un wie sajen, wie agreeen met daut, wie jleewen daut, doawäajen doo wie nu onse ieeschte 10 Prozent brinj wie em Rikj Gottes nenn. See, dit es hia nich ne Ea, oba em jesazlichen, jeistlichen Jesaz es daut Ea. Un daut es, wua wie daut nenn doonen, em Gloowen. Un daut wausst hia, daut deit Gott sien Rikj jrata moaken. Un wan du jäwen deist, daut deist du en de jeistliche Jesaz nenn, waut du nich met Uagen seenen kaust. Ooda wan du seien deist, du deist daut en daut jeistliche Jesaz nenn. Du namst daut aus een met Nomen. Un wäajen waut wie hia met Finances doonen. Wie doonen emma wada een poa gaunze Tiet äwa seien. Wie doonen hia eemol, een Moment, doo wie Finances. Oba de äwaje Tiet seien wie hia eene gaunze Tiet äwa. Du uk ekj. De Prädja un dee waut doa horcht. Wie seien eene gaunze Tiet äwa. Met Woakjen, met Leew, waut ekj aul oppjenant hab. Du seist eene gaunze Tiet äwa. Hab nich soon Gloowen, nu hab ekj jeseit. Ekj doo seien. Fa gaunz mien Läwen sei ekj. Soo, wan wie dit aunseenen, this is a dreadful place. Dit es eene Städ, wua ekj Angst ver hab. Ekj well nich daut opp mie haben. Un nu hab ekj, veleicht haben wie em Diestren jeloten met dit. Un du frajchst veleicht, ekj saj, miene Arnt kaun ekj nich changen. Woo mott ekj daut dan nu? Woo mott ekj daut dan nu? Ekj hab eene Arnt un kaum soo aus Jakob haud. Jakob kjrieech siene Arnt. Hia, wua daut sea kloa es, wua du dee nich brukst kjrieen, daut es, wua de Israeliten en Ägipten wieren. Dee läwden enne Sind, mank de Sind. Dee hauden jieda Sot jeseit, waut de Ägipta jeseit hauden. Dee hauden dän Doot jeseit, dee hauden de Krankheiten jeseit, dee hauden Aufjetta aunjebät, dee hauden jieda Dinkj. Daut wia de Uasoak, wuarom dee en Ägipten wieren, wiels de Arnt. Oba doa kjeem een Dach, waut de Herr säd: "Doot een Laum schlachten, een fälaloset, daut Ieeschtjebuarne, un schmäat daut rom de Däa." De Däa es en ons Läwen nenn. Schmäat daut doa rom, un de Doodenjel, de Enjel vom Harn, de Enjel von daut Jesaz, de Doodenjel, dee woat bie junt verbie gonen. Soo, wan du daut sitst, daut es wua wie doonen Buße un Jnod aunnämen un daut Bloot aunnämen, daut es rom onse Däa jeschmäat un nemm Owentmol. Wan du daut ensitst, nemm Owentmol, häw daut Jus opp un dank Gott fa daut Bloot un drinkj daut Bloot un saj: "Miene Däa es jesealt met daut Bloot fa de Arnt." Un de Arnt jeit doot, waut doa nich von Gott es, dan woascht du beschitzt von daut un von doa wieda sei daut nich mea. Wuarom säd Jesus: "Go un sindich nich mea, aus die woat waut Oajret trafen"? De Sot wia vejäft. Nu doo daut nich fresch seien, sajcht Jesus. Sei no miene Mot no, sei no miene Jerajchtichkjeit no, nich no diene ieejne. Un wie no onse ieejne Jerajchtichkjeit no seien, wie seien bloos dän gaunzen Dach un Dach un Nacht doot. Em Droom, en onse Wieed, en ons Denkjen, en onse Woakjen, daut es doot, daut es doot, daut haft de Herr jesajcht, hee sajcht, daut Menschenläwen es bees von kjlien aun, sajcht hee. Oba doawäajen es daut Bloot, de Sot von Jesus aun de Ieed, daut wie daut nich brucken arnten, waut wie vedeent haben. Amen. Es daut kloa? Weetst du, waut du doonen saust, wan du eene Arnt em Kom hast, waut nich von Gott kjemt? Weetst du? Amen. Thank you, Jesus. Soo, nu woa wie de Varschen sajen. Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Seia. 2. Korinta 9,6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, Lukas 6,38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafol en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Un aul dee dree Varschen, waut wie nu jeläst haben, jeit aula om seien un arten. Jäw, die woat jejäft woaren. Brinj trigj, un daut woat äwaraun. Sei, un du woascht nu de Mot noch haben. Jesus, wie danken die fa Vestentnis. Wie weeten, daut Vestentnis auleen kjemt vom Heiljen Jeist. Wiels du sajchst, ekj woa trigjgonen, oba ekj lot junt nich aus Waisenkjinja. Ekj woa junt eenen jäwen, un daut es Gott sien Jeist. De Jeist von Woarheit, de Jeist von Comfort, de Jeist von Vestentnis, de Jeist von Lieren, de Jeist von Uagen opmoaken, soo daut wie kjennen Vestentnis haben, woo daut Rikj Gottes schauft. Un doaropp hab wie aunjeseenen, daut et eene Städ es, waut to ferchten es. Un dee Städ fercht wie. Un doawäajen bruck wie Heilja Jeist siene Help doatoo. Nemm Heilja Jeist siene Help. Daut es dien Halpa. Wan dee die nich woat halpen, du kaust nich een goodet Dinkj seien. Nich eent, daut hast du aul lang jeprooft un ekj uk. Daut schauft nich. Oba wan wie Heilja Jeist Aunerkjanunk jäwen, saj: Heilja Jeist, ekj lod die en, mie to halpen. Mie denkjen to halpen. Mie to lieren. Un mie daut Wuat to openboaren. Un ekj hab daut opp miene Tung, daut Sot. Un ekj woa et seien. Halleluja. Diewel, du hast et jehieet un du ranst nu aul. Un du woascht bliewen biem Rannen. Du woascht bliewen biem Rannen. Wan wie woaren daut System von seien un arten kloa hoolen un kloa bliewen aun daut. Oh, my goodness. Dee hieet bloos daut Wuat Seed. Wan dee die aunkomen sitt von doa met dee Seed un du sajchst, ekj woa seien. Daut stift eemol, dan es dee wajch. Dee sajcht, fa daut Sot hab ekj Angst. Fa daut Sot hab ekj Angst, wiels daut Sot wausst. Un daut haft de Herr Gott enjesat, daut daut wausen woat. Un wie claim daut. Wie proclaiming daut. Wie declaring daut en Jesus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Jeläajenheit fa aul. Thank you, Jesus. Un dit es, wan ekj emma wada saj, de Herr es soo faithful. De Herr es soo tru. De Herr es soo barmhoatich. De Herr es soo goot. Daut sajcht, ekj woa siene Gootheit seenen, dee waut mie hinjaraun. Daut es de Herr. Un wan du noch opp disen Stage best, daut du sajchst, oh, so complicated es Gott nich. Menschen strieden sikj soo sea, sent jeft dit nich von dit, waut ekj jeprädicht. Dee sajen, du deist jlikj läajen, du dreist daut trajcht soo lang, bat sikj daut ieescht een Sense moakt un dee. Froag die mol, wuarom es 1. Mose Gott un 2. Mose fangt et aun von Gott de Herr? Es daut een Accident? Nä, hia es nich Accidents bie. Hia es Woarheit bie. Dee well ons waut openboaren. Doawäajen es daut soo oppjeschräwen. Un daut es Jehova, Jahwe. Un de Menschen haben daut enjelsche Wuat mol nich jewusst, waut ut to explain, waut to describing. Un dan haben dee daut Herr gaunz groot jemoakt. Un doawäajen hab wie vondoag noch daut, daut wie daut kjennen utnämen doonen. Nu, ekj dise Lia mol jelieet hab, froag mie mol, aus mien Läwen sikj jeshift haft no de bätre, like never ever before. Daut haft een Unjascheet jemoakt, aus kjeenmol ea. Doa woa ekj fa aule Eewichkjeit dankboa fa sennen. Un von wua ekj daut jelieet hab, daut es Prophet Robin Bullock. Un dee haft, ekj weet, es nich too goot en Nummasch, ekj jleew, dee haft 20 Joa aun dit Thema jestudieet, bat dee sikj daut wuag to lieren. Dit es nich somebody haft een Dach sikj waut utjedocht, nu lieren see daut. De Herr haud aunjefongen to dän to räden un dän daut mol to explain. De Kjoakj lieet waut faulsch. De Kjoakj beschuldicht mie fa de Arnt, wäarent dee selfst jeseit haft. Un daut es wua hee haft aunjefongen to studieren un see, hee sajcht, daut es eene Tiet en sien Läwen jewast, 8 Stunden Dach haft hee bloos jestudieet. Un waut hee dit jefungen haft, fangt de Kjoakj daut aun to lieren. Un ekj sie fa aule Eewichkjeit dankboa, daut Gott dän Mensch en mien Läwen jebrocht haft. Un dee haft mie dit aunvetrut. Un soo aunvetrut dee junt daut nu, wan wie daut wiedajäwen. Amen. Soo, nu daut näakjste, sent wie bie de Bootschoft von Apostel John Wall. Un nu hab wie Vestentnis. Un jieda Wuat woat 100, 60, 30 faltich Frucht brinjen. Amen. Ekj frei mie, junt hia to seenen. Ekj frei mie, daut wie hia Kjinja Gottes hia toopkomen doonen un Gott aunbäden. Ekj well gaunz ieescht sajen, Dankscheen, Lena un Ellen, fa waut jie doa haben reed jemoakt. Daut es een groota Säajen fa mie. Ekj saj, dit es een fa, saj mau, waut es dien habit? No, waut es dien hobby? Daut, waut die soo scheen jeit. Soo aus irjentwäa wudd sajen, ekj wudd jlikj mie foadich reed moaken, daut 2000 Pieed kraufen, 3000 Pieed kraufen. Dee wudden rein emma aun Dinja schaufen, nich? Un ekj jlikj uk irjentwaut jlikj ekj to doonen. Oba lot mie dit sajen. Dit es mien gaunz jratstet Hobby, waut ekj en mien Läwen hab. Daut es, wan ekj seenen doo, daut Menschen frie woaren, daut Menschen jerat woaren, daut Menschen Jesus noda kjanen lieren. Ekj kaun daut von Hoaten sajen, un doawäajen es daut fa mie eene groote Ea, daut jie noch wudden daut ieren, waut mie scheen jeit. Opp Iernst, dit jeit mie scheen. Ekj weet, daut Gott haft ons waut jejäft, un dit es de Aunfank, fa kjikjen, waut hee wieda fa ons haft. Un ekj well bloos sajen, daut, un ekj, jie aula sent sea goot en dit, oba wan jie wellen wäm weeten, wäa sea goot es, daut sent Lena un Ellen. Dee haben opp Iernst eene Gow doafäa jekjräajen. Wie haben dee de Haunt jäwen doafäa. Come on. Ieescht säd hee, weetst du, waut daut to sajen haft? Daut hia läs ekj daut doa. Dan sajcht hee, Pastor appreciation, thank you for all un aules. Dan saj ekj, and you receive it. Hee es een Pastor, nä? Un dan kjikjt hee mie aun, hee duckat sikj dit, oba ekj jleew, hee nemt daut uk aun. So, Halleluja. Jo, weetst du, wie sent soo dankboa fa waut wie opp dise Ieed kjennen doonen. Dise latste Tiet, wua wie sent. Un ekj frei mie doatoo. Un eent, waut ekj vondoag well haben, ekj well junt vondoag een poa Wieed jäwen, toom waut jie woaren mea Moot haben, toom gonen en jun Läwen. Daut ieeschte well ekj met eene Jeschicht aunfangen. Un some von junt jlikjen een bät Jeschichten. Wan jie nich doonen, dan doot nu june Uaren toostoppen. Waut de Jeschicht es, okay? Doa wia eene Fru jewast, dee haft Hoatschlach. Un dan foat see no een, ekj meen, dan neemen see dee en Hospital. Un dan hinjawäajes, see kunn see wada trigj denkjen. Un dan sajcht see: "Gott, es dit daut latste fa mie? Wan dit daut latste fa mie es, well ekj met die toop sennen un dan es aules okay, es aules doa." Un dan hieet see een bät Stemm un sajcht Gott: "No, ekj jäw die noch eemol 20 Joa, waut du noch läwen kaust." "Wow," sajcht see, "wan ekj noch 20 Joa opp dise Ieed hab, dan bäta dress ekj mie opp. Ekj bäta." Un soo, fuaz em Hospital es, schon emma een bät Sinne es, dan sajcht see: "Ekj well plastic surgery haben, daut mien Jesecht gaunz aundasch sitt." Un wia een bät eene groote jewast, haud eene dan jemoakt, aules, like, jo, wia, like, doa rutjekomen, doa wia, jo, aula fein jewast, right? Hee sajcht, no 20 Joa, Halleluja. Soo, siet 2 Moonat wieda haft see een car accident, bass, see doot. Kjemt see en dän Himmel un dan sajcht see: "Gott, du sajchst, ekj hab noch 20 Joa to läwen. Waut jeit aun?" Sajcht Gott: "I'm sorry, ekj kjan die nich." Weetst du, dee haud sikj soo veendat. Soo, nu haud hee dee nich jekjant. Nä, dit es nich, waut Gott es. Some von junt kjrieen daut veleicht nu noch mol, nich? Oba weetst du waut? Ah, jo, daut es een bät Spos, oba weetst du waut? Eenje Menschen veendren sikj soo sea, dee kosten nich kjanen, oba Gott woat die kjanen, wiels dee kjant die de Hoa aunkomen, nich? Soo. Ei, ei, ei. Woo! Na jo. Nu woa wie aunfangen met Gott sien Wuat prädjen, nich? Soo, de Woarheit prädjen, krakjt soo. Dit es waut ekj räd, daut wia de Jeschicht, oba doa wia weinich Woarheit bie, nich? Soo, jo. Jo, daut sajcht de oole Fru äare Fabel, nich? Soo, jo. Nu, vondoag hab ekj eene sea powerful message, dee woa ekj veleicht sajen, daut woat krakjt met dit nich toopaussen, waut ekj hia nu hab. Oba ekj jleich noch mol met to lachen. Ekj jleich noch mol Dinja fun to haben. Ekj jleich noch mol Dinja bloos to doonen, wua wie kjennen bloos eene goode Tiet haben. Oba ekj well oppaussen, daut daut nich woat een Schwiensch Spossen sennen un daut nich woat irjentwaut dän Näakjsten wee doonen. Daut eena sajcht, mott es dit, sajcht hee, wan du west weeten, daut een Spos oajch es, sajcht hee, wan een Spos es jeit, eena sajcht, wan daut met schwiensche Dinja haft, met sexual Dinja to doonen haft, ooda du deist somewhere raufrannen, wäa rom die es. Sajcht hee, dan weetst du daut, daut es een Spos, waut du sust kjeenmol wua sajen. Daut eena sajcht, mott es dit, hee haud een Spos jehaut von de Schwiamame. Un weetst du waut, en Enjelsch woaren sea väl, ekj weet nich, aus Spaunische ooda Dietsche, woo wie haben, oba doa sent sea väl Räden, de Schlajcht von de Schwiamame. Un hee säd, hee haud eene Bootschoft jebrocht, un dan doamank haud hee een Spos jehaut von de Schwiamame. Un siene Schwiamame haud hee aunjesat. Hee säd, hee haud sikj soo sea disgusting jefeelt. Hee säd, hee wia rauf jegonen un haud siene Schwiamame om Vejäwunk jefroacht un haud jesajcht, soon Spos woa ekj kjeenmol mea sajen. Wiels hee säd, hee haud wullt de Menschen em Lachen moaken, haud hee jeseenen, haud eene Mame daut sea wee jedonen. Un daut es waut ekj nich well, nich? Oba jo, nu hab ekj hia noch waut aundret von jerät. Oba jo, bloos een kjlien bät waut wie ons kloa sent. Oba väajet Mol haud wie eene Bootschoft von waut? Wäa weet et noch? Ekj well junt jieda Mol soo sea hoolen, ekj well junt weeten, aus, froagen, aus jie weeten, waut wie väajen Sindach hauden. Waut? Come on. Wua es de latste fief Sindach? Doa hauden wie mea Sindach dree. Waut ekj kaun soo kloa denkjen, dee felt doch noch mau 7 Doag. Doa wudd ekj noch gaunz kloa kjennen denkjen. Soo, de väajen Sindach hauden wie von de Mind. Un daut seet wie, daut daut gaunz stoakjste Dinkj, waut een Kjarpa kaun haben, ooda waut hee haft, daut es de Mind. Oba nu well ekj junt froagen, waut es daut gaunz jefäadlichste Dinkj, waut du hast? Diene Tung. Dien Mind es daut gaunz stoakjste, diene Tung es daut gaunz jefäadlichste. Wan du daut eemol seenen kaust, daut eemol kaust, ekj fruach dän Harn, väaje Wäakj aul, ekj säd, Har, waut west du haben, wan ekj von Mind räden doo, waut ekj saul daut näakjste räden, dan säd hee von de Tung. Un ekj säd, well, dee weeten daut veleicht aul aula, waut eene Tung deit. Oba säd hee, junt fält emma wada denkjen to halpen. Mie un junt. Un doawäajen well ekj vondoag een bät haben, de Bibel es sea voll von waut eene Tung deit. Un ekj well gaunz kort een kjlien bät nenbrinjen, un ekj well gaunz seenen, waut onse Läwes veendren. 1. Petrus 3, Varsch 10 un 11 sajcht daut: Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung harschen, daut hee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Dee mott von Schlajchtet wajchbliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän seenen to hoolen. That's crazy, waut daut to sajen deit. Waut hee saul doonen, sajcht hee, du motst äwa diene Tung harschen, äwa diene Tung rejieren, daut dee nich woat daut räden, daut du woascht stoawen. Un weetst du waut, du woascht veleicht jleewen, daut es nich waut et es, wiels ekj stutz trigj, säd eena, ekj wia bie eene, wia een bät eene eldre Fru, un dan säd see to mie, Gott haft dän Dach jeschosen, wanea du woascht stoawen, un woo lang du opp dise Ieed woascht läwen. Dan kjikj ekj dee Taunte aun un weetst du, dee wia daut gaunz framd. Dan säd ekj, best du doa, weetst du daut oba uk, waut de Bibel sajen deit, daut wie kjennen ons Läwen velenjren met onse Wieed, ooda daut vekjartren, wan wie emma doot räden deeden, un dee klikjt daut. Boom! Daut wie emma soo steit, dan säd hee, jo, daut stemt. Wan du Bibelvarsch west läsen, wan du west Spricha 28:11, wan du west Spricha 13:3, wan du west 1. Petrus 3:10 un 11 läsen, dan motst du sajen, Gott haft nich eene bestemde Tiet, wanea du woascht stoawen. Dee haft bestemde Tiet, daut du saust lang läwen. Daut jo. Oba waut dee haft, dee well die jäwen, daut du woascht Läwen räden, soo daut du woascht lenjret Läwen haben. Oba wie jleewen fa ons, na, daut bodat nich, waut ekj sajen doo. Daut bodat, waut du sajen deist. Du deist waut nenräden, waut en dien Läwen woat bekomen. Du woascht selfst waut kjrieen. Weetst du, wia miene Jeschicht, sent sea väl Joaren trigj, dee deeden emma, dee deeden, ne Famieljes, dee deeden äare Dochtren, dee deeden doonen aus daut schmocka wia, un doonen aus de Fein, waut de Junges dee wullen, doonen musten de Schwieaelren waut jäwen doafäa. Dee musten dee tolen doafäa. Un doa wia, dee hauden mea Mejalen, hauden dise eene Lied. Un dee Mejalen, dee deeden, dee wieren de gaunz schmockste Mejal von de Famielje, dee kjrieejen säwen Kjieej. Wan dee wudden dee wellen haben, dan wudden dee motten dee säwen Kjieej brinjen. Un wan daut de met de tweede von schmockste, waut nich soo schmock sach un waut emma wia, dee kunnen met Duwen kjeepen, ooda dee kunnen met some aundre Dinja kjeepen, de gaunz kjlanste wia, dee jeewen dee, wan dee bloos mau wäa wull. Un daut wia krakjt doano, woo schmock dee sach. Un nu wieren de Mejalen aula vekoft. Nu wia noch eene, dee wia nich gaunz soo schmock. Un daut wia de Voda, dee säd: "Miene Dochta sitt nich schmock jenuach, wan dee somwäa well, bloos mol ut däm Hus rut." Dan kjemt een Jung han, un dit es eene woare Jeschicht, bloos daut jie daut weeten nu. Dan kjemt een Jung han, dan sajcht hee: "Wow, dise Mejal well ekj." Dan sajcht de Voda: "Bloos näm dee mau, wäajen dee well ekj bloos bloos sennen." Dan sajcht de Jung: "Oba ekj woa nich aundasch dee nämen, aus ekj woa säwen Kjeaj doafäa tolen." Dan sajcht de Voda: "Woo, daut jeit nich, mott kjeena wellen." Sajcht hee: "Ekj woa säwen Kjeaj fa dise Mejal tolen, because soo schmock sitt dee fa mie." Hee tolt säwen Kjeaj fa dee Mejal un nemt dee aun un foaren wajch un trakjen wajch. Un sent fa Joaren sent dee wajch, dan komen dee trigj no daut Darp, wua dee wia oppjewossen. Dee sajen, wan dee Mejal doa nenn kjeem, daut gaunze Darp wia en Oppruar un säden: "Waut es dit fa eene schmocke Fru? Dit es daut schmockste, waut et jäwen deit. Woo jeit et, daut dise Fru soo schmock kaun lopen?" Dan sajcht hee: "Because ekj sach dee, wäajen ekj dee told dee doa soo väl, aus ekj wist, waut dee wia. Nich soo aus dee sach, aus waut dee wia. Un daut es, waut dee bekjeem." Un sea väl de Menschen wudden sajen: "Miene Fru sitt nich schmock, ooda mien Maun sitt nich schmock." Weetst du waut? Daut, waut du woascht dee noräden, daut, waut du woascht dee bendoonen, diene Wieed han een Echo, dee doonen dee Menschen aun, dee woaren aunfangen soo to loten, aus du woascht dee noräden. Aus du woascht dee noräden. Lot mie dit sajen, dee sajen, dee han utjefungen, daut dee, wan dee woaren en Stowen aunkomen, sajen, dee woaren hia en dän Harn sien Hus aunkomen, dee met some kind of Maschien kjennen daut utfinjen, oba dee woaren aun dise Waunt aungonen un dee woaren daut testen, dee kjennen utfinjen, waut en dise Stow bennen jerät worden es. Because onse Wieed haft somewhat, daut deit rutschmieten un daut jeit wua aun. Un dee sajen, wan dee en Stowen aungonen doonen, wua dee sea väl bennen schlajcht räden doonen, dee sajen, wan dee aun dee Waunt aungonen, dee kjennen doa daut seenen, woo schlajcht en dee Stow, daut es eefach, daut es een negatives, jo, negatives Dinkj, aus du bennen, daut kjennen dee doa, daut kjennen dee uttesten. Oba wan dee dan wua uttesten, dan wan Menschen positiv jerät, daut kjennen dee uk uttesten un seenen, waut de Waunt es. Un nu well ekj die bloos sajen, dit es, wäa du un ekj sent. Wie sent jemoakt, toom waut noräden. Wie sent jemoakt, doawäajen ha wie twee Uaren un een Mulkje. Okay, twee Uaren sent toom horchen, wäajen de Menschen sellen en ons waut noräden. Wan jie hia aunkomen dan, ekj räd en junt waut no. Wan jie daut receiving dan, wan daut goodet es, daut kaun june Läwes veendren. Wuarom jleew jie dan, dee fa Counselors Jelt jäwen, wan dee de Haunt velenjen? Daut es hia soo, wudd ekj, wan et christliche Counselors sent, dee wudden veleicht nich soo väl Jelt jäwen, oba daut jeft Counselors, dee woaren die tolen doafäa, toom bloos de Haunt velenjen, een Counselor fa. Deit de Counselor, dee doa bestrikjen, deit de Counselor, dee doa de Uaren rieten, deit de Counselor, dee doa een fa Ua jäwen, waut deit de Counselor? Nu, de Counselor deit en dee waut noräden. De Counselor deit dee lieren, waut dee sellen doonen. Un de Menschen, dee nämen daut aun, un sea väl Famieljes, waut gaunz kaput sent, opp eemol fangen aun daut Läwen to haben. Wuarom? Because doa woat waut nojerät, waut dee weeten dan, waut de Mensch fälen deit, daut dee kaun sien Läwen veendren. Un weetst du waut, dit wia von Aunfank dän Plon, wan Gott daut moaken deed, daut wie sullen eena däm aundren goode Dinja noräden. Un wie jleewen, wie haben daut bodat nuscht, wan wie dan toom aundren räden. Mott sajen, daut steit Matäus 5,22 sajcht, Jesus säd et, daut steit, Jesus sajcht em Oolen Tastament, doa säd hee Ua fa Ua, Näs fa Näs un Uag fa Uag. Oba sajcht hee, weetst du waut, ekj well een kjlien bät wieda gonen un ekj well dise Jeschicht hia een kjlien bät sajen. Weetst du waut, em Oolen Tastament, hee haud aun jedocht, wan dit Jesaz rutjejäft worden deed, wia doa dan een Kjennich äwa Israel. Wäa weet daut hia? Doa wia kjeen Kjennich äwa. Soo, wuarom wort dit Jesaz nenjejäft? Een Ua fa een Ua, un een Täne fa een Täne, un eene Näs fa eene Näs, un een Fus fa eene Fus. Wuarom wort daut nenjejäft? Fa daut Volkj, daut dee sullen daut rajchten kjennen, wan dee orrajcht Entscheidungen moaken deeden. Krakjt soo aus vondoag. Wan wie wudden sajen, ekj kjan mexikoschet Jesaz, kjan ekj nich soo goot. Oba stätschet Jesaz kjan ekj uk nich soo goot, weetst du. Oba ekj weet some Jesazen doa, wan ekj ha noch väl jelieet von daut. Oba dee haben een Jesaz, waut äwa de States haundlen deit, un mott sajen, soo steit, dee, wäa de Charlie Kirk dootscheeten, dee es nu wua bie, nu doonen dee dän rajchten. Wuarom? Because dee haben een Jesaz, waut dee kjennen doonen met dän Mensch. Oba wan du wieescht jegonen Un du hast, mott sajen, soo es dit, wan du sachst, somewhere, dee deed somewäm sea Schlajchtet aundoonen, un du deedst däm Mensch krakjt daut Schlajchtet aun, waut dee een aundren deed, du woascht uk ver em Jerecht motten. Wuarom? Wiels daut es nich fa eent to eent, daut es fa daut Jesaz. Okay, un dit deed latst eena, een Mensch, dee deed bloos, dee haud een Kort en YouTube benn, un dan säd hee daut doa äwa. Un daut deed mie bloos, daut muak mie de Uagen op. Dee säd, daut wia kjeenmol jemoakt, daut daut sull eent to eent gonen. Daut wia jemoakt, daut daut Jesaz kunn de Menschen een Jerecht utjäwen, daut de Menschen sullen, daut sull een jesazvollet sennen, em Launt sennen. Un nu neemen de Menschen daut eent to eent. Wan du mie ne Tän utkielen deist, häw ekj die uk ne Tän ut. Wan du mie een Beesfot jefst, näm ekj die uk een Beesfot. Dee neemen daut eent to eent. Nu opp eemol sajcht Jesus, dit wia kjeenmol mien Ziel, eent to eent. Dit wia een Jesaz äwa daut Launt jejäft. Oba wäajen jie daut han eent to eent jenomen, woa ekj junt noch sajen, actually, waut eent to eent es. Un dan deed hee explain, waut eent to eent wia. Wan jie daut nich seenen moaken, dan läs 1. Mose 28, läs daut äwa, dan woa jie daut gaunz seenen. Nu, wan ekj daut läs, es nu soo fa mie een gaunz aundra Chapter. Dan Moses säd daut kjeenmol eent to eent, Moses säd daut to daut Jesaz, to de Menschen doa un soo. Weet jie? Un wan jie dit woaren seenen, hia nich waut ekj nu well han well, oba ekj well junt dit bloos een kjlien bät uagen moaken. Wan jie daut näakjste Mol daut läsen, dan woat junt gaunz aundasch sennen. Oba nu horchen, waut hee hia sajen deed. En Matäus 5,22 sajcht hee: "Ekj oba saj junt." Un weet jie, wan dit es krakjt daut jrod, Matäus 5 es junt aula bekaunt, nich? Doa rät hee von de aun, daut sajcht de Boajchprädicht, nich? Menschen sajen emma, von de Boajchprädicht, nich? Un nu woa wie von de Boajchprädicht von de aun han. Nu woa wie de Boajchprädicht hia ieescht explain. Okay, oba hia soo, dit es waut et hia sajcht, nich? Daut sajcht hia es dit: "Ekj oba saj junt, wäa sikj met sienen Brooda doll es, es aul schuldich, ver daut Jerecht to komen. Un wäa to sienen Brooda sajcht: Du deegst nuscht, saul ver dän Rot jestalt woaren. Wäa to sienen Brooda sajcht: Du Domkopp, es en de Jefoa, en daut Hallenfia to komen." Et wieren Jesus siene Wieed. Jesus nemt de Wieed sea wichtich, waut ut sien Mul rut kjeem. Dee säd: "Ekj woa daut räden, wua ekj han well. Ekj woa daut räden, waut ekj woa doonen en mien Läwen." Un sajcht dan, wan du woascht to dienen Brooda sajen, daut es nich waut dee jemeent haft, wan du woascht eemol toom Brooda sajen: "Du Domkopp, met die helt et nuscht aun", daut du woascht nich fuaz em Hallenfia nenkomen. Oba waut ekj hia sajen doo, wan du daut sajen deist, daut daut en dien Brain benn een Zell rutloten, na, daut daut doa woat nengonen, daut daut opp eemol hastich woat somewhere opp eemol en de Arnt jäwen en dien Vestaunt benn, daut du daut woascht gonen doonen. Wuarom sajcht hee Matäus 5,28? Sajcht hee, wan du ne Fru aunkjikjen deist, du woascht met dee wellen toop schlopen, dan hast du aul Ehe jebroaken. Wuarom sajcht hee daut? Sajcht hee daut, wan du eemol wua han kjikjen deist, hast du Ehe jebroaken? No, dee sajcht daut soo secha aus daut es, wan du woascht met dee, de Uagen doa han kjikjen, daut woat waut en die nendonen, un daut es waut du woascht gonen doonen. Krakjt soo sajcht hee hia un soo. Pauss opp no diene Wieed, waut du sajen deist. Wan du woascht dit gonen sajen, un du woascht et emma wada spräakjen, du woascht de Hal fa die kjrieen. Mott sajen, soo es dit. Un dit es veleicht een bät sea hoat. Oba wan ekj doa to onse Kjinja räd, un ekj räd to dee nenn, woo nuscht un woo dewautsch un woo aules to sennen. Wan ekj woa dee Sotich, woa ekj kjrieen en mien Läwen. Ekj hab jeseenen. Ekj deed bloos emol väaje Wäakj. Ekj deed denkjen, daut schämt sikj mie hia bettalich sea, oba ekj well junt daut hia krakjt sajen, soo aus et wia. Von dee Moment, ekj dise Bootschoft, dise lota Doag, wua ekj dise Bootschoft hab reed jemoakt. Besonda jistren Owes. Ekj feel mie soo sea, ekj feel mie soo, aus wan ekj nich wist, wua ekj krakjt han well. Oba ekj weet, daut es Jnod fa mie uk, aus et fa junt uk es. Oba ekj kjeem een Morjes un jie jleewen, wan jie wudden to Prayer komen, dan wudd jie sea jeistlich sennen, nä? Ekj fua bäden hia un soo, un haud eene goode Tiet hia, ekj haud jebät, un sea, sea fein, aula kjeem ekj no Hus. Un wie haben een poa feine Hunj. Bloos dee fält Deliverance eenjemol. Dee haft aul jedonen, soo, okay? Oba ekj kjeem no Hus, un dan säden onse Kjinja, onse Hunj sent wajch. Un dan wia daut Sambo Band un schnitt mie daut opp, because ekj, waut mie noch rein aun mie jedonen haft, ieescht emol aun starb, wan de Hunj wua wajch wieren, wan Hunj unjawäajen Trubbel brinjen, dan daut deed mie rein emol wee. Ekj well nuscht aun daut han, daut saul kjeenmol passieren. Un somewhere mie bennen es daut noch waut von dan. Ekj feel soo. Dan opp eemol kjemt onse Selma aun un schriecht un sajcht, dee han dän Nobasch äa Hunt doot jemoakt. Un de Nobasch, dee han soon kjlienet, schmocket Chihuahua met, dee hauden daut jemixt met eent, oba dee sach bloos gaunz, schient nich soo schmock, sach dee. Un wan dee daut säd, fua mie bennen waut aun, un wie fuaren bloos sea, sea wieet. Ekj säd, dee Hunj, dee fält doot to moaken, onse Hunj, weetst du? Un soo schrieech onse Rose opp. Un road, un nu well ekj mie een Massa holen, ekj well gonen Dräd aufschalen, wua ons Kjnakjdrot rom wia, wua ons Kjnakjdrot wia utjegonen. Nu docht ekj, nu neem ekj daut Massa, ekj well ons Hunt gonen doot moaken. Un weetst du waut? Dee Mejal, dee wia flotrich, dee schrieech, dee road, un ekj jinkj rut un ekj jinkj daut to fixen. Un opp eemol säd ekj, Anna, soo, weetst du, waut du onse Kjinja von ons Mars aunjedonen hast? Un weetst du, ekj fa mie, ekj docht, onse Kjinja wisten uk, daut ekj wudd Hunj doot moaken. Oba ekj säd waut rut, waut de Krauft voll haud. Ekj säd waut rut met authority. Un dee wisten, daut ekj haud de Krauft, daut to doonen, waut ekj doa jesajcht haud. Soo, ekj stunt opp un ekj jinkj aun de Kjinja, ekj fruach om Vejäwunk. Ekj haud een Problem, ekj jinkj aun Rose, ekj fruach om, ekj säd, Rose, waut deed die daut? Säd see, sea domm. Ekj fruach, kaust du mie vejäwen? Jo, ekj kaun die vejäwen, ekj haud die aul vejäft. Jo, oba emma, weetst du, Kjinja sajen emma, ekj haud die aul vejäft. Oba somewhat deed daut, waut du doa nenn deist. Wan du nich woascht Buße doonen, du woascht diene Kjinja, dee Sot woascht du kjrieen. Wie woaren nich soo jlikjjeltich omgonen. Daut kaun een Dinkj sennen met Hunj. Un mie felt met Hunj es daut oajchste bie ons aul jewast. Ekj jleew, Hunj sent daut jratste, waut bie ons aul jewast sent, wua ekj hab Trubbel jemoakt. Because ekj moak mie soo sea oajren, wan Hunj Trubbel moaken doonen. Un onse Kjinja jlikjen de Hunj soo sea. Un ekj jlikj dee uk. Oba hey, daut. Because wan ekj daut sach, daut dee bie de Nobasch irjentwua han Trubbel jebrocht, daut deit mie wee. Oba doa opp eemol sach ekj daut. Ekj bäd doa Buße. Un Rose wia enne School jegonen un haud de Kjinja vetalt, ekj wia haud wult Hunj doot moaken. De gaunze School säd, aus Pastor, daut es een Hunj doot moaken. Aus Pastor, daut es eena, dee, daut es een Schlachter, dee deit Hunj schlachten, dee deit Hunjkjes a la vuelta. Soo, weetst du waut, daut wia nich soo. Oba weetst du waut, daut es waut wia rutjegonen. Daut es waut du seenen kaust, woo väl Power diene Wieed han. Doa wia mol een kjlienet Mejalkje jewast, un veleicht dee Jeschicht mol ea jehiat. Oba daut es 100 Prozent krakjt soo aus daut es. Doa wia een kjlienet Mejalkje jewast, dee jinkj äare Mame froagen un säd: "Woo fangt de Tweede Weltkjrich mol aun?" Dan sajcht de Mame, dan fangen see dit un see dit un see dit aun. Dan steit dee doa un eent wieda de latste Post. Un dan sajcht hee: "Hey," un sajcht hee, "no, daut wia nich soo, daut fangt doa dit un dit aun." Ekj weet nich krakjt waut daut wia, oba dan haud hee jesajcht, daut fangt mau waut aundret aun. Dan haud de Mame jesajcht: "Nä, daut deit nich, daut fangt see dit aun." Dan fangt, "Nä, daut deit nich, see dit, see dit, see dit." Dan fangen see, see sent doa to woaren. Opp eemol sajcht daut kjliene Mejalkje: "Ho, stop, ekj weet nich, wua daut aunjefongen haft." Twee Menschen, waut stupid sent un proowen somewhat rajcht to moaken, selfst nich weeten, waut see doonen. Waut jie daut fa Kjrich aunfangen deit. De gaunz mieeschte Kjrich opp dise Ieed haft aunjefongen met somebody haft nich bedocht, ea hee waut säd. Dee doonen Dinja sajen, du en dien Hus. De gaunz mieeschte Trubbel waut doa es, daut es because du deist dien Mul nich bewoaren. Du sajchst Dinja waut du sust dien Mul toohoolen. Ekj weet soo väl. Ekj mott soo jlikj aun am soo de Meenunk to sajen, waut dee wada jedonen haft. Un dan irjentwua, daut deed ekj daut. Un dan irjentwua mott ekj de Hal utfräten. Wiels ekj weet uk krakjt waut ekj jedonen hab. Un ekj well mie hia nich groot aunstalen un sajen, ekj hab aules rajcht jedonen. Oba ekj saj eent, ekj hab eent jelieet. Ekj hab aul sea, sea väl mol dit Mul, daut es hia gaunz voll. Daut es hia bennen aul loosjeloten, aul, daut es hia bennen aul loosjeloten. Aules es loosjeloten, daut es aul aum Mul bennen. Un ekj, weet jie von waut ekj räd? Jie woaren aula lachen, jie weeten krakjt wuarom daut es, wiels jie lachen, wiels jie uk soo doonen. Ooda jie doonen nich jie Mul to hoolen. Weet jie, daut es crazy. Wie ons Mul, daut es waut et es, ons daut well emma räden. Oba ekj weet daut dan some Menschen, dee haben soo said, dan sajen see, nu woa ekj gaunz stell sennen, wiels ekj hab, eenmol emma moak ekj Trubbel. Miene Fräd moakt emma Trubbel, soo ekj woa mie toohoolen. Hab jie soo jehieet? Ekj hab mea mol von aundre soo jehieet. Ekj well nich aundre hia soo rauf raden, oba aundre sajen, ekj hab gaunz waut Trubbel, ekj woa stell sennen. Ekj saj, proow nich woo. Du best doa successful, du woascht woarschienlich nich sennen. Because soo haft eene Gow jekjräajen toom räden. Un ekj hia eena, dee säd, ekj hab soo väl jeprooft, mien Mul too to hoolen. Wan ekj eene Gow hab jekjräajen toom räden, sajcht hee, dan wort ekj depressed. Sajcht hee, wan du nich woascht met daut schaufen, waut du fa eene Gow hast, dan woascht du depressed woaren. Du motst bloos rajcht met daut omgonen. Un daut es bloos bie mie kloa. Un eena säd, waut ekj hia en de Joyce Meyer, ekj hab väl von Joyce Meyer jehieet, un ekj jleich dee to hieren, because see deit sea väl äwa dien Denkjen räden un woo du räden deist. Wan jie dee nich kjanen, dan horcht dee wellich, daut es, ekj jleew, sea goot. Oba Joyce Meyer säd soo dit. Dee sajcht, Gott haud to äa jesajcht, wan du äwa waut grunzen deist, dan doo nich äwa daut noch bäden. Un daut deed mie bloos, ekj docht soo, oh, shoot, okay. Dee säd, wan du äwa soont waut grunzen deist, dan doo nich noch jleewen, doaräwa to bäden, daut du daut woascht kjrieen. Wan du west waut haben, daut saul en dien Läwen changen, dan grunz du nich äwa. Wan diene Kjinja nich soo sent aus dee sellen sennen, dan grunz nich äwa diene Kjinja un go bäd fa dee, daut dee sellen jerat woaren. Doo du daut rutspräakjen un dan go bäden doafäa. Wan dien finanziell unjen akjlich un aules es kaputt, dan go un grunz du nich äwa. Räd Läwen en diene finanziell nenn. Wan dien Business kaputt jeit, dan grunz du nich äwa. Räd doa Läwen nenn un saj, dit woat goot utkomen, dit woat goot utfaulen. Weetst du waut? Daut es wua Gott kaun een Säajen opp jeeten, wan du daut ieescht räden deist. Daut es waut ekj besach. Dee wia bloos een Kort, ekj docht soo, wow, moakt daut Senn? Wan wie ieescht daut räden, dan daut es wua daut kaun passieren. Mott sajen to onse Kjinja eenjemol, ekj haud eenjemol soon Denkjen, soo steit. Un weetst du waut, ekj, wie sent en aundre, wie kjennen aule dree sea räden. Un dan woat bie ons Desch noch mol sea lud. Okay? Un dan woa wie aule sajen, waut wie aule jleewen dan. Un soo väl luda ekj räd, soo väl luda rät aundre, soo väl luda aundre rät, soo väl luda rät Vicente. Un dan deit daut soo steit no rut. Un daut es wua daut lud, weetst du? Oba ekj sie jeworden, soo väl dolla ekj räden doo, soo väl dolla woa ekj aun, wan ekj weeten doo. Ekj proow mie somewhat soo väl luda ekj woa räden, dan woa ekj mie nich horchen. Weetst du waut, du doafst nich luda woaren, toom dien Denkj rutspräakjen. Du kaust daut sajen un dän säajnen, un dan woaren de Menschen daut seenen enne Wäaj, aus du rajcht best. Oba wie jleewen emma, wan wie woaren soo väl dolla, wie woaren brellen, dan woat de Mensch daut mol vestonen kjennen. Un wie brucken nich. Wie doawen daut sajen, un wie doawen onse Kjinja säajnen. Un dan woat et dan. Weetst du, vondoag es et met dolla, ekj frei mie bloos, dit es eene Bootschoft, waut, wan jie wellen weeten, no wäm dit daut dollst dreit, daut es hia no mie. Oba ekj woa dit nich prädjen, wan ekj weet, daut dit mie fälen deit. Oba ekj weet, daut wie woaren een Launt sennen, waut doa woat Säajen haben, dan mott wie enne Kjoakj aunfangen. Dan mott wie enne Kjoakj aunfangen. Un Lied, dee sajen soo steit. Un doa wia noch eene Jeschicht hia un soo, un daut es sea interessaunt. Ekj jleew, daut moakt soo sea Senn hia un soo. Doa wia een Maun, dee haud wult gonen siene Tiet haben. Weetst du, Mana wellen meist emma soo aus wellen noch een bät auleen sennen, wan de Kjinja aula rom sent. Un nu kjemt daut kjlienet Mejalkje doa han un sajcht kjlienet Mejalkje: "Daddy, west du vondoag met mie Tiet spenden, daut ekj kaun met die toop Dinja toop doonen?" De Dad sajcht: "Jo, jo, ekj woa." Dan sajcht see dit, oba sajcht de eena, sajcht: "Ekj weet, daut du deist emma sea väl Puzzles toopstalen. Soo ekj woa die Puzzles jäwen, daut du dee kaust toopstalen. Un wan du dee woascht toopjestalt haben, dus de gaunze Welt, met aules bowen, de gaunze Welt, wan du dis Puzzle woascht toopjestalt haben, un dan woascht du, dan kaust du fein Tiet vespenden, soo waut hee mol kunn lenja auleen sennen." Un dee haud een kjlien Stootje, kjemt daut Mejalkje trigj no dän Voda un sajcht see: "Daddy, ekj hab dän Puzzle toopjestalt." Dan sajcht hee: "Woo jeit daut, daut du daut soo hastich kaust toopstalen?" Dan sajcht hee: "Wan du de Puzzles uteneen rieten deetst, ekj kjikj hinja de Puzzles, waut doa wia. Un hinja de Puzzles wieren een poa Lied bowen. Un daut wia eene groote Lied, dee kunn ekj sea kloa seenen. Soo, nu kjikj ekj bloos no de Lied. Un ekj docht soo, wan ekj de Lied wudd haben toopjestalt, dan wudd ekj de Welt uk aul haben toopjestalt." Un es doa, dee kjikjt soo, dan sajcht hee: "Wow, that's right. Wan ekj de Lied haud toopjestalt, dan wudd ekj dise Welt uk han toopjestalt." Un daut es waut et vondoag dän Dach es. Wan wie onse Lied wudden toopstalen opp dise Ieed, met Famieljes toop, dan wudd wie dise Welt, waut nu daut kjemt, automatically. Wan du west seenen, wua daut mieeschte Power es, daut es een poa Lied, waut sikj eenich sent. Wan jie wellen weeten, aus irjentwäa ons wudd kjanen, daut wajchdäm, dän Gloowen, waut wie haben. Weet jie, wua ekj daut gaunz dollste un daut gaunz mieeschte Power hab, daut es en Jesus gaunz vesecha. Oba doano, daut weet ekj, daut Ona met mie steit. Ekj un Ona, wie stonen toop en dit. Un daut es Power bie. Met onse Kjinja toop. Ekj well junt sajen, jo, un jie wellen veleicht sajen, du hast aul some Dinja jedonen, waut du nich hast. Ekj hab Dinja jedonen. Oba ekj sie soo froo un soo dankboa, daut Gott mie Jnod jejäft haft. Daut ekj vondoag met onse Kjinja toop kom, ekj kaun jieda Sowes met dee toop gonen, roaren un bäden, un dee wellen jieda Sowes han, komen dee no mie, un daut ekj bäden saul fa dee. Un ekj weet daut, wie haben eene goode Relationship met onse Kjinja. Oba ekj saj, wie doonen stupid Dinja, wua wie eenjemol wellen wajchrannen fa. Oba weet jie waut? Daut halpt nich wajchrannen. Du bäta face daut un moak daut kloa un fia daut derch un du woascht goode un groote Dinja seenen en dien Läwen. Un wan wie emma wada räden doonen, wua wie nich han wellen, daut brinjt ons en Trubbel. Wan wie hia soo kjikjen doonen, un eena sajcht waut, emma wada, I don't know, hab jie daut mol jeprooft, to complaining, daut du nich veschaufen, daut du daut mol west. Oba nich complaining. Du motst die schaufen fa. Wan du jleefst, du hast kjeen Trubbel met dit, dan mol dree Doag. Dise näakjste dree Doag. Die sowes schriewen, waut du vondoag un woo väl du gecomplained hast. Dan woa wie seenen, aus irjentwäa dän Test waut derchjefieet haft. En dree Doag, wan du dän hast derchjefieet, schekj mie eene Sach. Daut du nich eemol complained hast en dien Läwen. Weet jie waut, dan woascht du erwoaren, woo sea du die daut aunjewant hast, complaining. Un weet jie waut, daut halpt nich. Lied, oi, daut halpt, daut brinjt ons Trubbel. Soo, oba, du, wan du daut sajchst, es dit, en Spricha 18,21 sajcht daut: "De Tung haft de Jewault äwa Doot un Läwen. Un wäa jieren rät, woat met äare Frucht äten." Läwen. Wäa jieren rät, dee woat met de Frucht äten. Un de gaunz mieeschte Menschen, dee sajen soo steit. Un dit es waut ekj hia, dit läs ekj hia vondoag zemorjes, wada äwa un äwa. Ekj saj: "Herr, waut es hia bie?" Because de Menschen sajen, du saust mau weinja räden. De Menschen sajen, doo nich soo sea räden, because daut sajcht en Spricha, opp aundasch hia sajcht daut, du, woo väl jie rät, waut du, woat weens Sind passieren. Oba ekj well junt sajen, daut sajcht doa en soo Frucht. Un weet jie daut, daut en Galata 5 von twee Sorten Frucht rät? Doa rät daut von de Frucht vom Fleesch un doa rät daut von de Frucht vom Jeist. Un wan du jleefst, du motst diene Fräd toohoolen, wan Gott die haft jesäajent met Mul han toom räden, dan well ekj die sajen, dan woascht oajch, dan woascht depressed woaren, dan woascht tus soo waut doonen, waut du nich saust doonen. David wia jemoakt toom kjrieen gonen. Oba hee säd: "Ekj well miene Oabeida schekjen toom kjrieen, ekj well tus aum Dak sitten un ekj well nich kjrieen, ekj well mie bloos relaxen, ekj well mol seenen, waut ekj well doonen." Un jie weeten aula, waut passieed. Bathsheba bood sikj doa bie. Un weet jie waut? Wan du nich daut woascht gonen doonen, waut Gott die fa beroopen haft, Bathsheba woat doa bie sennen. Dee woat sikj veleicht boden aunjerotst. Daut diene, du woascht en Sind läwen, waut du nich west, wan du daut nich utläwen deist, waut Gott die fa beroopen haft. Go nich soo rom un saj: "Ekj well stell sennen, ekj well Menschen bloos leewen." Dien Mul es jemoakt toom säajnen räden. Dien Mul es jemoakt toom en Stua nengonen, daut de gaunze Stua veendat woat, wan du doa nenkjemst. Un ekj weet daut, daut passieet. Ekj haud väaje Wäakj, ekj kjikj doa en Stua un ekj deed soo väl bäden. Ekj deed woll rutgonen, ekj haud noch nuscht jedocht. Kjikj ekj doa rut, na, daut woat dan twee Wäakj, poa Wäakj trigj sennen. Daut es nich väaje Wäakj, poa Wäakj trigj. Miene Taunte, waut doa soo opppaust, dee bie de Däa doa soo, kjikjt see mie bloos aun, met een grooten Smile, sajcht see: "De gaunz schaftichsta Customer, waut dit Stua jemols jehaut haft, daut best du." Halleluja! Ekj saj: "Halleluja, Gott es goot." Kjikj ekj doa rut. Un weet jie waut? Daut deed mie waut Goodet nenn. Ekj docht: "Wow, halleluja." Daut es waut du un ekj kjennen doonen. Wie woaren aungonen, wie woaren seenen sennen. Wie brucken noch emol nu fuaz emol aulawäajen krakjt sajen, waut wie denkjen doonen. Wie kjennen sajen, waut dän fält, dän Mensch. Wan du doa someone sitst, dee roat, someone, dee jeit schwoare Tieden derch, go doa han, spräakj waut en dän Menschen aun. Saj, hee haft waut Goodet. Oba dan jeft et de aundre Sort Menschen. Weetst du waut, dee Menschen sent emma rajcht un dee doonen dän Näakjsten emma raufranen, dee wellen uk emma äa Mul brucken. Hia opp met daut. Du sust kjeenmol, wan du met Menschen wua toop best, daut Menschen sullen dien Goodet aula daut ieeschte jehieet haben. De Menschen sullen emma äat jehieet haben, waut see doonen. Wan de Menschen daut nich jehieet haben ut dien Mul, waut de Näakjsta Goodet deit, weetst du waut? Dan es somwaut met dien Mul oajch. Ooda met daut Denkjen doa bowen. Du sust de Menschen säajnen kjennen. Du sust de Menschen opphäwen kjennen. Un du sust de Menschen kjennen sajen, woo goot see opp dise Ieed sent, waut see doonen. Ekj hab daut aul soo foaken en mien Läwen jeseenen. Menschen, waut depressed sent, Menschen, waut doa soo nich weeten, woo to gonen. Du kaust hangonen un du kaust äa Läwen veendren. Un wuarom denkj du daut dan? Ekj well noch eemol wada, ekj hab daut hia veleicht uk aul jesajcht, oba ekj well daut noch eemol sajen. Wie fuaren mol en Subway en Kanada. Wie wieren ver dee hoolen Subway stell un dee Fru, daut sach see, dee wudd jlikj eenen opptäajen, soo doll kjikjt dee. Un ekj doa nich Spos. Dee kjikjt sea, sea doll. Un ekj met mienen Frint opp, wie hoolen ver dee stell. Ekj saj, well wie ons een poa Subs bestalen? Jo, un ekj saj to dän, ver wie woaren disen Sub betolt haben, woat dee Fru aul lachen. Jo, sajcht hee, nich mol veleicht. Ekj saj, ekj woa die wiesen. Jinkj wie nenn, dee Fru, dee kjikjt soo, soo doll, dee kost mie de Fru, dee, weetst du, dee schmeet daut doa ver han. Ekj saj, waut de Fru, waut deit von dee aun? Un hast eenen gooden Dach, waut kost daut? Un fang mie aun to vetalen, ekj weet nich von waut ekj aules saj. To vetalen, een kjlien Stootje, daut funk aul aun sacht doa to haundlen, de Henj, daut funk aun krakjt doa to passieren. Un dee haud een Smile, un dee kjikjt schaftich mie aun, wan ekj dee betolen deed. Kjikjt mien Frint mie aun un sajcht: "You're crazy." Wie kjennen Menschen beseibren äwa de rajchte Wajch. Un wan wie wellen Menschen beseibren äwa de rajchte Wajch, dan woat et een Säajen sennen, waut äa Läwen woat veendren. Weetst du, woo väl Menschen doa haben jesajcht, see haben äa Läwen wullt nämen, oba wan somwäa mootich rom an wia, ooda an een poa Wieed säd, deeden see daut nich. Ekj hab Menschen jehaut, waut jesajcht haben, ekj hab an een poa Wieed jesajcht, daut see daut nich jedonen haben. Weetst du waut, Gott traft aule Ea. Oba weetst du waut, ekj sie veauntwuatlich to daut doonen. Mien Mul haft Krauft. Wan du west weeten, waut dien Mul deit, un ekj well daut hia nich too lang moaken, ekj wudd gaunz waut aundret well ekj hia räden. Oba ekj well junt sajen, Gott weet von dee aun krakjt waut doa fält to räden. Oba en Jakobus 3, wan du Jakobus 3 läsen deist, wan du west weeten, waut diene Tung deit, dan läs Jakobus 3. Doa sajcht daut, soo es et aunfangen, sajcht hee, proow nich aule Lierasch to woaren, wan sajcht hee, junt es mea veauntwuatlich, oba dan een kjlien bät wieda sajcht hee, soo aus eene Tung aum Pieet oppjesat woat, daut daut Pieet mott krakjt doa han gonen, wua daut saul, sajcht hee, soo saul dien Mul sennen. Sajcht hee, wan diene Tung es een kjlienet bät, oba dee kaun een grootet Fia aunstekjen. Denkj mol, wan du en Woolt foaren deist, un du hast een grootet Woolt, een kjliena Leita, dee kaun eensjes dit aunstekjen, daut doa woaren lota hundade Menschen, Fiawoages motten hankomen un seenen daut Fia ut to moaken. Soo kaun diene Tung doonen. Du doafst somwua een Mensch een Wuat sajen, daut woat hundade Menschen veleicht lota brucken, toom daut Jerecht derchfieren, waut du jedonen hast. Ooda du kaust eent sajen, daut doa woaren hundade Menschen frie woaren, derch daut, waut du to dän Näakjsten jesajcht hast. Ekj weet daut nich, daut passieet soo staut. Wie haben emma wada, un ekj weet daut, un dit mott ekj selfst met mie schaufen, wan du daut weeten deist, daut somwäa die schlajcht behaundlen deit, dan doo die nich met daut trigjhaundlen. Wies däm, wäa du best, daut du best een Kjint Gottes. Ekj jleich daut, waut Todd White säd, un Todd White säd, hee deit rein emma, hee deit sea väl emma jäwen, wan hee bie een Restaurant äten deit, hee deit emma Tippen oppläajen. Nich soo aus Mexiko, wua see nu aul aulawäajen opp bie doonen, fa eena dee well jäwen, nich? So, I hate that. Daut well ekj een bät sajen, krakjt soo daut. Ekj jleich Menschen to säajnen. Nich dee mie daut aufgonen doonen met äare ieejne Krauft. Okay? Oba waut dee säd, hee deed daut emma wada. Oba dee wia eene Fru, dee wia sea doll jewast, wan hee aum Sindach doa wia hanjekomen. Un dan haud hee jefroacht: "Waut jeit die aun? Wuarom best du soo funny?" Un sajcht see: "Aum Sindach komen de Kjoakjmenschen em Restaurant äten. Un daut sent de gaunz besätlichste Menschen, waut et jäwen deit opp de Ieed. Dee jäwen nuscht waut, un dee sent grumsich, un wan dee nich krakjt äa Rajchtet aum Desch nopp doonen, dee grunzen un sajen, see motten emma daut Rajchtet haben." Weetst waut, Sam? Wan daut nich krakjt rajcht es, dan saj: "Hey, hey, go doa met dit omschinjen, go doa met dit omschinjen." Ekj saj nich, daut dee nich doa sent toom schaufen. Yes, dee sent, wan dee die behaundlen doonen orrajcht, dan motten dee äa Rajchtet doonen, krakjt soo aus ekj mott mien Rajchtet doonen. Oba wan du emma weetst waut to grumseien, weetst waut, dan es met die waut orrajcht. Du weetst nuscht von, waut vondoag dee aul jehaut haben, dän gaunzen Dach. Un han jerant un han jerant un proowden Menschen tofräd to stalen, äa gaunzen Dach äwa. Un bloos mol denkjen, wäa opp een Restaurant schauft, un aundre sajcht, see opp een Restaurant, ooda dee haft een Restaurant jeschauft, dee weet, waut Menschen aules goot jenuach es. Oba mucht wie nich soo aus dee Menschen sennen. Wan wie en een Restaurant foaren, wan wie doa nenkomen, dan, ekj La Huerta foaren, dan, de Maun, waut doa kjemt, dee sajcht emma von Enjels, sajcht: "Hey, hey, hey, ekj well een Desch reed moaken." Wuarom? Ekj doo mie hia nich puchen met mie. Oba de Mensch, dee weet daut, daut wie am säajnen woaren un daut hee kaun waut Goodet fa ons doonen. Oba wie sea väl, wie Menschen, wie weeten nich, woo väl Krauft wie opp dise Tung haben. Wan wie han foaren, dan wie dan grunzen. Emma wada un wada. Un dise Story hab ekj veleicht aul väl vetalt, oba ekj weet eemol hia soo, wie wieren hia bie dän Korridor, wie een kjlienet Restaurant doabie, wie jinjen doa nenn, un ekj jinkj doa nenn. Un de Mejal, dee behaundeld ons soo aus wan wie een poa Tieren wieren. Ekj weet krakjt soo aus daut es, un ekj wia sea doll. Jo, jo, krakjt wan ons Nobasch een Hunt haud doot jemoakt. Dee kjeem un dee schmeet daut Jeschirr opp onsen Desch nopp. Dee deed daut nopp un ekj docht soo, du Mejal, oba du hast die oba soo nuscht vedeent. Un dan en mie bennen stunt waut opp, un dan säd hee: "John, du weetst nuscht von wua de Mejal häakjemt. Waut dee en dien Läwen aul aules es derchjegonen." Mien Hoat, daut schift soo stell. Ekj funk soon groot Hoat fa de Mejal to kjrieen. De näakjste Mol, ekj kjeem ons wada krakjt soo bie dee. Ekj säd: "Gott, waut kaun ekj dise Mejal vondoag jäwen? Daut dee daut feelen deit, woo väl wieet see es." Un dan, ekj weet noch soo kloa, dan neem ekj mie Jelt rut un ekj haud een 200 Zal bie un een 500 Zal bie. Un dit haud mie nich puchen, oba wan jie jleewen, daut wia mie leicht doa un soo. Ekj haud een Kaumf en mie bie. Un dan well ekj dee 200 Zal jäwen, dan neem ekj dee 200 Zal rut, dan well ekj dee jäwen, dan sajcht de Herr: "Doano aus du woascht jäwen, doano woascht du jejäft woaren." Un daut wia eefach soo, like, pup, pup, un dan wia de 500 Zal bie de Haunt. Un dan, wan de Mejal aunkaum, dan jinkj ekj bussen. Jeef ekj de Mejal daut, no, ekj jeef dee daut to fäaren met de Till, wan ekj dee betolen deed. Dan säd ekj: "Mejal, ekj well die bloos sajen, du hast soo sea goode Oabeit vondoag jedonen. De Herr well noch väle goode Dinja en dien Läwen doonen. Un du best waut wieet opp dise Ieed. Hia es dien Tip vondoag. De Herr woat die säajnen." Un de Wieetje, de Hia, ekj weet nich, woo daut wia, dee woat veleicht daut, dee, waut ekj hia soo aules vetalen doo. Oba de Wieetje, de Hia, dee säd: "Ekj see die daut." Un dan packen dee beid sikj de toop un roaren. Un dee roaren, de Mejal, dee roaren, roaren, un ekj rut. Aules waut ekj kunn. Dan foat ekj doa aun de Wajch. Un von doa wieda, wua wie daut Restaurant kjeemen, daut es nu aul too. Oba de Mejal, dee haud een grooten Smile, un dee bedeend mie soo aus wan ekj de King wia. Oba weetst du waut? Du, ekj haud daut Läwen veendat, un enne Städ haud ekj noch beesa jemoakt. De mieeschte von ons wudden sajen, soo aus du mie behaundelt hast vondoag, soo woa ekj die behaundlen. Oba wie woaren sajen, wie woaren die soo behaundlen, daut wie woaren weeten, waut een Dach woaren doa sennen, wua du un ekj weeten, wua du un ekj sennen en ons Läwen, ooda wua wie han wellen. Daut es, daut wie mootich kjennen sennen, daut wie Fräd han, daut wie Fräd han. Daut es woo väl Power en onse Tung es. Woo wie daut doonen, woo wie daut doonen. Un eenjemol brukt de Tung Jelt. Eenjemol brukt de Tung Tiet. Daut woat je weinich emma brukt. Eenjemol brukt de Tung en diene Henj. Tung en diene Feet, something woat de brukt. Oba meist 199, 100% woat daut diene Tung brukt. Wiels de Mensch fält daut, daut du dän säajnen deist. Ekj wia poa Wäakj trigj, wia ekj bie een Maun. Hee säd, sien Läwen wia aum Enj, hee wist nich mea waut doonen, daut hilt aula nuscht aun. Ekj räd een kjlien Stekj met däm, bloos waut hee noch aules wudd doonen, waut hee noch, woo Gott am wudd säajnen, waut hee von Läwen wudd han un aules. Dee stunt bloos un road fa mie, dee säd nich een Wuat mea, ekj kroop foadich no von Hoff. Ekj weet gaunz jeneiw, du un ekj kjennen dise Welt changen met dise Tung. Un ekj well noch soo väl mea doonen. Ekj kaun noch mien Tucks doonen, oba ekj well mea doonen. Daut jeit nich om die. Daut jeit om Jesus. Daut jeit, daut du säajnen deist. Daut du woascht räden. Sajcht daut, doo de Frucht han, wua du räden äwa deist. Wan du de Frucht nich woascht han, dan hia opp met räden. Un wan du de Frucht woascht han, de Goodet, dan fang aun to räden. Ekj weet gaunz jeneiw. Un dit darf kjeen aundra hia bie sennen. Dit weet ekj soo 100%, aus ekj läw, dan weet ekj daut. Dise Bloomen, waut jie hia väaren han, un dit, waut jie hia han, dit es eene groote Ea, un Gott haft aule Ea, waut emma daut es, ekj weet nich, waut ekj daut saul sajen, oba ekj weet eent, ekj hab daut fa Joaren jedonen, daut ekj Pastors säajnen deed, wan wie wua han foaren deeden. Ekj säd: "Waut kaun ekj fa die doonen?" Wan daut fält däm, woo halpen, woo emma daut kaun. Un wan dit vondoag passieren deit, ekj saul eene kjliene Arnt, waut ekj aul jedonen hab. Un ekj doo, ekj weet daut bloos, ekj woa noch soo väl mea opp dise Ieed kjennen doonen. Wan du jleefst, oh, Jan woat oppjehowen, Jan woat, weetst du waut, du woascht doahinja. Dee haft waut jedonen opp dise Ieed. Doawäajen passieet daut, wäajen daut deit nich derch een Accident. Ekj saj, doa kjennen Dinja, beese Dinja opp dise Ieed passieren. Ekj weet daut sea goot. Oba weetst du waut, de Har haft een gooden Plon. Ekj well junt bloos sajen, wan wie wisten, woo hoat onse Tung wia, dan wudden wie aundasch räden. Un wie woaren, wie woaren. Ekj weet daut. Dan kjlien bät wieda en Jakobus, dit es daut latste. I promise you, sajen see, oba dit es daut latste. Du sajchst soo, daut sajcht een grootet Schepp, woat met dän Kapitän met een kjlienet Stia jedräwen, un hinjen met een kjlienen, woo nant sikj daut doa, soo Fiber, waut es een Fiber? Waut? Ruta, krakjt. Met een kjlienen Ruta. Waut? Dee kjliena, waut doa hinjen deit, dän Sälj deit. Sajcht hee, daut es waut daut driewen deit, daut daut Schepp omwenjen deit. Wan daut soo wenjt, daut es fa daut deit. Un dan sajcht hee wada, doa hinjen, diene Tung es een stoakjet Dinkj. Diene Tung kaun groote Dinja doonen. Wuarom sajcht hee daut? Sajcht hee, wan du een Dinkj west en dien Läwen haben, du west haben, dien Business saul romdreien, räd daut doa nenn. Wan du west haben, diene Famielje saul romdreien, räd daut doa nenn, räd daut doa nenn, räd daut doa nenn. Du hast aul fa 10 Joa doa nenn jerät, räd daut doa nenn. Du hast aul fa 10 Joa doa nenn jerät, räd daut doa nenn, wua du han west. Ekj well, daut de Mennonites un de Mexicanen un aules mott toop woaren komen un woaren aun Jesus deenen, daut doa woaren dusende Menschen opp Kjnees sennen un Gott lowen. Räd daut doa nenn, räd daut doa nenn, bäd daut doa nenn, saj daut doa nenn, du hast Krauft en diene Tung. Un daut es wuarom wie daut emma wada spräakjen un daut es waut wie woaren spräakjen. Because wie weeten, wan wie daut spräakjen, dan, daut es waut aunfangt aun to passieren. Daut es waut aunfangt de groote Boot aun rom to dreien. Oba weetst du waut, väle von ons, dan saj wie, wie moaken doa tweschen Trubbel. Weetst du waut, wan de groote Boot romdreien deit, wan hee doa eemol een bät Trubbel moakt, dan helt hee nich dän Motor opp. Un sajcht, nu woa ekj opphieren, wan ekj doa eemol waut oajch. Denkj, sea, sea väl Christen opp dise Ieed, dee haben dee jecriticized met äare Räd, soo aus dee jerät haben, dee woaren gaunz stell en äa Läwen. Wan diene Kjinja stell sent, ooda wan diene Kjinja bleede sent, daut es nich, woo Gott dee jemoakt haft, bloos daut du daut weeten deist. Wan du een stella un bleeda best, bloos daut du daut weeten deist, Gott haft die nich soo jemoakt. Gott haft die een Mul jejäft, daut du räden saust. Oba somewhat es en dien Läwen passieet. Ekj saj nich, daut wie aula jlikj soo räden doonen, nich mol veleicht. Oba wie sellen emma wada, wie sellen op kjennen sennen un mank Menschen komen un sellen eefach mol kjennen räden, waut wie von bennen haben. Wie sellen op kjennen sennen, wie sellen kjennen browe Menschen sennen. Oba dit Schepp haft sikj somewhere hia jewäsen, es waut passieet, daut wie opp eemol hauden dän Motor haben oppjehoolen. Un säden, wuarom sellen wie daut Schepp waut doonen? Weetst du waut, daut woat em Mea bliewen, daut woat nervous to the destination komen, wua dee han saul. Wan du woascht räden un daut sajen un daut doonen un daut sajen un daut räden un daut doonen, daut woat passieren en dien Läwen. Un ekj un du woaren daut seenen en ons Läwen. Waut du west haben en dien Läwen saul passieren, ha rajcht daut Denkjen, waut wie väaje Sindach hauden. Oba räd daut, räd daut. Un daut woat passieren. Weetst du waut, even de Diewel wist daut, daut Räden soo väl Krauft bennen haud. Doawäajen brukt hee eene Schlang. Un säd hee, somewhere waut lastich es, waut mootich es, daut es daut eensje, waut ekj woa kjrieen, daut eefach woat fangen to horchen. Sajcht hee, ekj mott somewhere räden. Wan ekj nich räden woa, dan woat hee nich horchen. Dan brukt hee eene Schlang, waut de Haunt kjeem un rät to dee. Weetst du waut de Schlang räden dan? Rät to dee, dee wia daut nich vefremden. Dee rät to dee un dee horcht un dee nemt daut aun. Weetst du waut? Diene Räd, wan du woascht räden, dee woaren horchen. Un du woascht groote Dinja opp dise Ieed doonen. Waut Gott jesajcht haft, daut kaun passieren. Soo, wie aula oppstonen, wie bäden. Un du woascht veleicht nu sajen, ekj weet gaunz jeneiw, ekj hab oppjemest met miene Kjinja. Ekj hab oppjemest met mien Business. Ekj hab oppjemest met Dinja, waut ekj en mien Läwen hab jedonen. Ekj well junt bloos sajen, krakjt fa dee es Jesus jekomen, waut doa daut seenen kaun, daut irjentwaut halpt väl nich. Wan du, wan kjeem dee fa mie, dise Wäakj noch wada, dise Doag noch wada, emma wada. Wan hee fa mie nich wia jekomen, jleew jie, ekj wudd hia bowen stonen? Wan hee fa mie wia bat 7, wan hee fa mie wia 10 Joa trigjjekomen, wan ekj mie bekjieren deed, weetst du waut, dan wudd ekj hia nich mea stonen. Wan ekj hab jenuach mol en mien Läwen jebrellt un Dinja jedonen, waut ekj nich wull doonen. Oba Gott haft een, daut es een jnodenvolla Gott. Un proow daut mol aun diene Kjinja. Un go froag dee mol om Vejäwunk, mol seenen waut dee woaren doonen. Mie haft noch nirjentwua onse fief Kjinja, han jemols jesajcht, ekj woa die nich vejäwen. Onse fief Kjinja, dee han noch rein emma jeluat doano, waut ekj dee mol wudd komen froagen. Sent dee wudden veleicht nich toostonen, oba dee uk. Soo, jieda eena. Weetst du waut, de Kjinja luren doano, daut wan du waut oajch jedonen hast, du woascht bloos gonen sajen, I'm sorry, wie haben toop jeschauft, dan sajen dee, I'm so proud of my dad. I'm so proud of my mom. Because ekj weet daut, dee gonen verwoats un dee doonen Dinja opp dise Ieed. Halleluja, Jesus. Wan du eena best, du hast et jedonen, vondoag es Jnod fa die. Daut du diene Tung kaust seenen, wan du waut west en dien Läwen, du bäta räd daut nenn. Wan du west een jesunden Kjarpa han, räd daut nenn. Wan du west eene jesunde Famielje han, räd daut nenn. Wan du west een jesundet Business han, räd daut nenn. Räd, dien Mul haft Krauft. Daut es de Fia, daut haft waut. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut du nich stell wieescht opp dise Ieed. Wan du väl to räden, dan rädst du. Wan du Matäus 5 räden deist, dan wieescht du gaunz op un du rädst to dee. Un du sajchst, waut passieren woat, un du sajchst, woo wichtich daut wia, daut wie wudden oppaussen, daut wie nich wudden ons Brooda fluchen. Daut wie ons Brooda wudden säajnen. Un soo aus du sajchst, daut es oba woa, daut wan wie wudden räden, daut woat passieren, un daut es waut wie vondoag sajen doonen. Aus en dän Harn sien Hus, mie un miene Famielje woaren Säajnunk räden. Kaust du daut hia sajen un von Hoaten un sajen, mie un miene Famielje woaren Säajnunk räden. Ekj woa Läwen en miene Famielje nenräden. Un ekj woa kjikjen, woo dee aula woaren Jesus deenen. Ekj jäw nich opp. Un ekj woa stonen opp waut Woarheit es. Wäajen du, Jesus, best de Woarheit. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj bäd bloos een Säajen äwa jieda een hia bennen. Daut aus Voda un Muttasch, wan dee tus sikj romgrunzen doonen, daut dee woaren vondoag sajen, mien Jegruns, woa ekj schiften met säajnen. Ekj woa en onse Famielje mea Säajen nenräden. Un ekj woa met een Dinkj aunfangen. Un wan du vondoag krakjt weetst, woo du daut gaunz oajchst emma tus best, dan well ekj die bloos sajen, du krakjt nu jrod saj, ekj woa daut met somewhat schiften. Un froag dän Harn, met waut du daut saust changen. Un soo schwind aus die jankat daut Mul voll opptomoaken, dan schift daut ea daut waut buten es, daut daut woat een Prieswuat sennen. Somewhat waut die emma wada jebodat haft, ooda waut die emma wada deit, schift daut en dien Mul. Daut doa woat waut rutkomen, waut doa woat een Säajen sennen. Wäajen du west nich de Frucht, waut Fluch es, du west de Frucht von Säajen. Halleluja. Whoo, thank you, Jesus. Un ekj well junt sajen, bloos een Släj, waut mien Läwen haft jescheft. Un waut en dien Läwen veleicht uk väl to scheften. Waut ekj wist, waut mien Läwen deed, daut wia actually een Schlätel bekomen, wua de Fient en mien Läwen kunn groote Dinja doonen. Daut wia, wan ekj ieescht een Reif Trubbel haud, ooda wan ekj somewhat Trubbel haud, dan säd ekj emma wada, wuarom mott daut to mie passieren? Emma wada, wuarom mott daut to mie passieren? Ooda wan wie samenkomen, waut hab ekj nu wada oajch jedonen? Wuarom mott daut passieren? Un daut haft kjeene Fräd, äwa dise Läwen to komen. Trubbels woaren en ons Läwen onmols komen. Oba wan du soo best, du emma wada sajen deist, wuarom emma to mie? Wuarom emma ekj? Weetst du waut, du sprakjst waut rut, waut en diene Famielje Power haft. Saj en onse Famielje, wan doa waut kjemt, wan et fält, lacht doaräwa. Wan du eene Ladje Reif kjrichst, dan emma wada bie die passieren daut, lach äwa de Ladje Reif. Un saj, en mien Mul es Läwen bennen, un ekj woa nich daut Rum kjrieen, daut dit woat en miene Famielje Krauft kjrieen. Un du woascht seenen, woo dien Läwen woat schiften. Daut Boot woat sikj romdreien. Soo besacht woat sikj daut groote Boot romdreien. Oba eent haust vestonen, wua es et jebläwen? Doa sent kjeene ladje Reifen mea, because de Fient woat sajen, ekj kaun nuscht mea hia doonen en dise Famielje, because dee well haben, wie sellen grunzen. Dee well haben, wie sellen Orrajcht doonen. Oba dise Famielje, dee deit emma säajnen, enne Städ grunzen. Soo ekj well no de näakjste Famielje gonen. Un Halleluja, daut nich eene Famielje hia bennen darf sennen. Wie woaren am säajnen, am priesen un lowen. Gott säajen junt, hat eenen scheenen Dach. Un aus du irjentwäa hia best, waut du noch sajchst, ekj weet gaunz nau, miene Tung, dee kaun ekj nich mien Läwen rajcht met doonen, dee deit emma wada Beeset räden. Ekj well die sajen, wie wellen noch werkjlich perseenlich fa die bäden. Wan nu een bettra Barm kaun nich opp eemol seetet Wota rutkomen. Wan du jistren F-Wuat brucken deist, wan du dän Kopp kjielen deist, un vondoag deist du Gott lowen, wan du hia no de Kjoakj kjemst, weetst du waut daut sajcht? Daut saul nich mank junt Christen soo sennen, sajcht en Jakobus. Muchten diene Bomb nich de F-Bomb sennen. Dän jratsten Bomb, waut du kaust rutloten, daut es, wan du säajnen deist. Wan du irjentwua, ekj hab eent jeleent, daut, I know, daut hia, oba ekj, en Bolivien hab ekj mie irjentwua een Kjäajen jehaut. Like, groot bie Isa, hab ekj de meist vebäl. Wan ekj mie soo jressom sach kjielen doa irjentwua. Ieescht emol wudd ekj jefläacht haben. Oba daut dee Ea, wua ekj nervös mea dän Diewel jeef. Ut mien Wuat woat kjeen Fläakj woat rutkomen, wan ekj mie jekjielt hab. Daut es een Dinkj, woo wee daut deit. Daut es een Dinkj, wan daut opp de Tee, de gaunze Tee nich bliewen woat. Dan saj ekj, en Bolivien, du kjenst, wan soo sajcht, doo ekj mie en dän Kopp, ekj strampel aun, ekj saj bloos, it is well with my soul. Daut es waut ekj daut ieeschte saj. Come on. God is good. Amen. God is good. Halleluja. God is good. Hab een jesäajenden Dach. Lot scheen gonen. Gott traft aule Ea. Wie wellen am wieda lowen. Un bloos soo, wan hia wada Friedach, Klock 7:30 hia un soo, met mea von Gott sien Wuat. Halleluja. Lot scheen gonen. Un wan jie en een Restaurant foaren, jie weeten waut to doonen. Säajnen! Eene Famielje von Säajnen. Dee woaren aul sajen, dit Restaurant, wan von dän Harn sien Hus wan aunkomen, wie woaren aul emma eene Stow extra reed haben fa dee. Because they don't säajnen, they don't blessing, they don't give. Hallelujah. Fire in Jesus' name. Hallelujah. Wan irjentwäa noch well Jebäd haben, komt no väaren. Un, well